Wid i ɣ-d-yettwalin, azul, anṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen. Yelha wawal mi ara d-temlaleḍ akked iḥeddaden n wawal, yelha wawal mi ara tefkeḍ awal i wat wawal. I tmeddit n wass-a ad d-nemlal akked yirgazen n yidles, irgazen n tẓuri. Gar-asen ad yili tmeddit n wass-agi-ni yiwen n uḥeddad n wawal i yettheggin yiwet n tmeɣra tameqqrant ass n 2 akked 3 deg waggur n Nuvember di tzeqqa n l'Olympia. Wagi d Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, iɣimi yid-s ɛziz, imi taɛwint tfeggeḍ, awi-d ukan ma ad d-nagem u ad d-nesfaydi deg wayen i ɣ-d-yini. Lewnis Ayt Mengellat, akken azul u tanemmirt tameqqrant mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Azul, Kamal, tanemmirt tameqqrant imi yi-d-tɛerḍem. Ur ken s lferḥ d ameqqran ad nemlal yid-k. Akken daɣen di tmeddit n wass-a ad ilin yid-neɣ daɣen atik irgazen nniḍen, irgazen n yidles, yiwet d agzis n tgejda, imi d yiwen azal, zemreɣ ad d-iniɣ, nnig n 2000 n tezlatin, d waṭas n tceqqufin umezgun, d waṭas imi yura, wagi d tigejdit-nneɣ diɣ Kamal Ḥemmadi. Dda Kamal, azul fell-ak u tanemmirt ma telliḍ gar-aneɣ. Slama Kamal, merḥba yes-k, ṣaḥit. Bla ma nettu aḥeddad n wawal, amedyaz ameqqran, win izerɛen timsal, d win izerɛen tiktiwin, wagi daɣen atik Ben Muḥemmed. Ben, azul fell-ak u tanemmirt imi telliḍ gar-aneɣ. Azul, u tanemmirt imi d aɣ-d-tɛerḍeḍ. Ad nebdu awal, awal ad t-id-nawi ɣef wayen i iḍerrun ass-agi di tmurt. Lewnis Ayt Mengellat, keččini s tezlatin-ik tessakiḍ aṭas agdud, kečč i izerɛen aṭas tiktiwin di tezlatin-ik. Aseggas-agi agdud daɣen atik aṭas ur nerǧi ara, maca yewweḍ-d wass anida agdud akk azzayri yeffeɣ-d s iberdan, yessutur tamurt n uzref, tamurt n lḥeqq, izerfan n umdan. Awal neɣ aḥulfu n Lewnis Ayt Mengellat imi iwala agdud, xas ulamma ula d kečč gar wid i d-yeffɣen s iberdan, am kečči d mmi-s n wegdud. Tawafɣa i d-yeffeɣ ugdud, tawafɣa i nettraǧu acḥal aya, amer d lebɣi. Meɛni, ɣas akken, nezmer ad d-nini ur ifat ara lḥal. Tawafɣa-agi telha, telha u yerna s wudem-is i d-ffɣen, s wudem n lehna, s wudem n talwit, mačči s wudem umennuɣ neɣ usexreb. D ayen i yetteɛǧaben, d acu aql-aɣ ad nettraǧu irkel, ur ẓriɣ ara ma yella yiwen deg-neɣ yeẓra sani ara yeffeɣ yakk wannect-agi. Kečč i s-yennan iḍul s anga ara nruḥ. Iḍul. Ala. Ala, Ben, awal-ik daɣen atik ɣef wayen i iḍerrun aseggas-agi. Iniɣ, mi walaɣ Remḍan d unebdu, ur rrin ara lɣaci, imdanen s ixxamen, mi d-uɣalen lɣaci si ttesriḥ neɣ kul yiwen anda yedda, si septembre ɣer da, mi bdan lɣaci ttuɣalen ɣur ccɣel-nsen, uɣalen-d ɣur ccɣel-nsen amezwaru, umi qesden tawafɣa n wass n lǧemɛa, tawafɣa n wass n ttlata, imaren nniɣ-as, abrid-a, tawafɣa-yaki ad tessiweḍ ar lmerɣub. Hatan, ayaki irra-yi-d asirem ɣur tikli-yaki. Dda Kamal. Acu ara d-iniɣ nekkini, walaɣ d ayen ilhan, xaṭer si temẓi-w ttwaliɣ acu iḍerrun di tmurt-nneɣ, lakin tikkelt-agi d ayen issefraḥen, ɛla xaṭer tamurt-nneɣ dduklen akken ma llan, 48 wilaya, nnan-d yiwen wawal, u d ilmeẓyen i la yettɛeggiḍen, d ilmeẓyen i yebɣan ad awin lḥeqq-nsen. Ihi ḍemɛeɣ d ayen yelhan merra, ulac taɛdawt i llan iḍelli, wa d acerqi, wa d aɣerbi, kkren-d ɣef yiwen ubrid, u yiwen ubrid i walan akken ma llan, u neḍmeɛ ɣer tafat ara yawi. D acu kan, neẓra belli anaẓur d ul n wegdud. Ad naf d akken anaẓur dima yettagem-d deg wegdud, tidyanin yettidir wegdud, akken daɣen atik iceɛɛel tiftilin i wegdud. Aseggas-agi nwala d akken llant kra n tlufa yesḥassef fell-asent wemdan. Aṭas n yemdanen i yettwakecmen ar lḥebs, axaṭer fkan tiktiwin, neɣ axaṭer refden annay n Tmazɣa. Lewnis Ayt Mengellat, ma twaliḍ, di 2019, mazal imdanen keččmen ar leḥbus, axaṭer ɣef tektiwin-nsen, akked daɣen atik refden annay n Tmazɣa. Awal-ik ɣef wannect-a. Tura, mkul yiwen lǧiha i s ad tt-id-iwali temsalt-agi. Nekkini ma yella, ma zemreɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ur d-yessewhem ara wayagi la iḍerrun, ur d-yessewhem ara ma yawin lɛibad ɣer leḥbes. ur iyi-yessewhem ara mi ttawin lɛibad ɣer lḥebs ɣef lǧal n tektiwin-nsen, ɣef lǧal n wayen d-qqaren. Acuɣer? Axaṭer f acu i d-ikker wegdud akkagi? F acu i d-iffeɣ wegdud ay ileḥḥu bac ad yekkes annect-a? Donc, wigi la ixeddmen akka, fkan-aɣ-d, yettsemma, lebyan belli agdud-agi yeffeɣ-d, yesɛa ssebba, u ssebba tella, u d ssebba, agdud-agi yesɛa lḥeqq imi d-iffeɣ. Yettsemma, di tikli-agi i la ileḥḥu ugdud, nitni ad ttkemmilen deg wayen i xeddmen. Nezmer ad d-nini agdud ur iɣliḍ ara. Axaṭer lukan d-ifiɣ wegdud ad ilḥu, ur sɛiḍ wi ikecmen ɣer lḥebs, ur sɛiḍ wi wwin ɣer lḥebs, nezmer ad nesteqsi iman-nneɣ s nini acuɣer i la leḥḥun. Ahat annect-agi akk yekfa. Smula iɣer ad d-ffɣen. Wiki beggnen-aɣ-d, beggnen-d i wegdud belli ayagi fi la ileḥḥu yella. Mazal-it. Nekk akka i tt-walaɣ. Ɛla ḥsab-ik d akken imḍebbren, uqbel ad d-iffeɣ wegdud, xas ffɣen-d mgal-sen, lameɛna beggen-d udem-nsen aḥeqqani i tikkelt nniḍen imi ttawin wid d-iffɣen ɣer leḥbus. Akka i tt-walaɣ. Abi, ɛla ḥsab-ik, annay n Tmazɣa, amek i ssawḍen d akken ad t-kksen, ad t-rren, win t-irefden ad yaweḍ ad ikcem ɣer lḥebs? I tura, annect-agi daɣen ur issewham ara. Ur issewham ara, xaṭer, yettsemma, si zik, ma ad d-nini zik, ad tt-id-nlimiti ɣer 62, ɣer 62. Seg wass-n ar ass-agi, tamaziɣt tettwaɛfes, tettwarkeḍ. U i wakken, yettsemma ad d-tban, i wakken ad d-tban, ilaq ad ilin lmeytin, ilaq ad yili ccwal, ilaq akka i la tleḥḥu. Tura, di ccwal-agi, di tikli-agi i d-ikkren, d acu i ilaqen i wakken ad d-ikker ccwal, axaṭer agdud i d-iffɣen ɣer tikli-agi, yeffeɣ-d s wudem n lehna. Lukan ad iṭixer udem n lehna-agi, diri-t, ad tuɣal diri-tt. I wakken ad d-iffeɣ s wudem nniḍen wegdud, ilaq ad yili s wacu ad d-ikker ccwal. Donc, nekkini ma sɛiɣ yiwen wawal ad t-iniɣ i watmaten-iw, ad t-iniɣ i wegdud-agi ad d-iffɣen, i nekkni la d-iffɣen yakk, ɣurwat ad nettwakellex. D aya. Ɣurwat ad aɣ-kellxen s ssebba, ad aɣ-d-afen, zemren ad d-afen ssebba n drapeau n tmaziɣt, zemren ad d-afen ssebba s wayen nniḍen. Ishel i wakken ssebba teṭṭuqtent. Imi ad d-tiniḍ ɣurwat ad aɣ-kellxen, c'est-à-dire ɣurwat ad aɣ-awin ɣer ubrid-agi n la violence. Ɣer ubrid n la violence, axaṭer lukan ad d-ters la violence, yettsemma tikli-agi ad terreẓ. Zemren ad tt-rrẓen. Akka, tura, amek ara tkemmel ar zdat? Annect-agi zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Mazal ad nkemmel diɣ awal. Alors, ban, ɣef wayen i d-yenna Lewnis At Mengellat, am akken-nni adabu n wass-agi-nni, il n'a pas peur de la violence parce qu'il la pratique, mais il a peur de l'intelligence. Et l'intelligence, c'est le pacifisme du peuple. Ma nezmer ad d-nini akka s tutlayt n trumit. Adabu-agi azzayri, ur yettugad ara la violence, axaṭer yessen ad tt-yesseqdec. Mais ɛla ḥsab-ik twalaḍ, il y a beaucoup de provocations, lameɛna agdud, il y a toujours, il y a un génie populaire, yettaf-d tifrat s wudem n talwit. Xaṭer tura agdud yefhem belli la violence-agi fell-as nadin, anbac-agi la d-nebbcen, ass-a ad nebcen wa, ass-a ad nebcen wa, i wakken ad ten-id-ssekren ɣur truẓi, ɣur tiyita, d wayen nniḍen. ẓran belli, tura lɣaci ẓran belli waki mačči d abrid yessufuɣen. Abrid i yessufuɣen d waki, d abrid-agi n liser, ala xaṭer leǧnas akk la ɣ-d-smuqulen. Leǧnas akk walan-d. Nuɣal d lemtel i waṭas n tmura. Llan ula d wigad yusmen si tikli-agi. Amek Izzayriyen i yettwassnen s ccwal, s truẓi, amek akka ssawḍen ad ffɣen di liser, u yerna ad ferḍen iberdan, ad zizedgen iberdan mi ara kfun tikli-nsen. Xaṭer tezdeg-nni ittusemma attan ula deg iqerra n yemdanen. Ma ad zizedgen akken iberdan, itsemma atan tella tezdeg deg iqerra-nsen, deg wulawen-nsen. Ihi, ayaki d ayen i iceṭṭnen aṭas adabu-agi n tura. U leǧwab-agi la d-yettak, ma yettaṭṭaf lɣaci ɣur lḥebs. Waki d leǧwab, tsemma n lqella n tezmert, tsemma truḥ-as tezmert. C'est la réponse du faible. Lukan d win yesɛan tazmert n tidet, n tektiwin, tili ad d-ibeggen tiktiwin iǧehden akter n tiki n wegdud. Luman ur yesɛi ara. Ad iqabel s leslaḥ. Amek? Zdat leǧnas arkulli, ad iruḥ, ad iqres f lɣaci i la ileḥḥun s liser. Ihi, ayaki ittusemma iger-it deg yiwet n liḥala ideg yewqeɛ, yeɛreq-as, ur yeẓra, yeɛreq-as ccedd uyeddid. Voilà, ɣur akka i la ttwaliɣ. Voilà. Dda Kamal, awal-ik ɣef wannect-agi. Acu ad d-iniɣ, ayen ara d-iniɣ nnan-t-id. Ɛla kulli ḥal tura, ayen yessefraḥen belli atmaten-nneɣ, imezdaɣ n Lezzayer, akken ma llan di les 48 wilaya, neṭqen-d ɣef yiwen ṣṣut, yiwen lmeqsud i bɣan. U seg acḥal ayagi tura, ulac imenɣi, ulac, u ṭṭfen deg wawal-nsen. U nekni tura ayen ttmennin imeẓyanen-agi, xaṭer nekk cfiɣ asmi tebda tura n 54, mačči aṭas seg lmujahidin i yellan, mbeɛd wwḍen armi Ǧazayriyen akken ma llan am akka am tura, kkren-d akken ad teḥyu Lezzayer. Mais beṣṣeḥ teḥya Lezzayer, u Lezzayer teddu, mbeɛd neẓra leɛǧeb. Hagi ad neqqar tura, ad nehder ɣef tmaziɣt, lukan 20 sna, 30 sna, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal n tmaziɣt, ur t-id-teqqareḍ ara. Ihi, aṭas i yeḍran, u aṭas i d aɣ-iḍurren. Axaṭer aṭas n warraw-nneɣ i ilaq ad ilin di Lezzayer rewlen. Alors neḥḍer i tlufa timecṭuḥin, yella yiwen d amjahed. Nɣan-t Iṛumyen, qqaren-as le Fellaga. Flan a été assassiné, kda, Fellaga. Yesɛa mmi-s, yeǧǧa-d mmi-s n lwert. Mmi-s-nni yedda d lḥerraga bac ad irwel, ad yeffeɣ si tmurt. Yemmut di lebḥer. Alors, le fils du Fellaga, yemmut avec lḥerraga. Newweḍ ɣur-s. Baba-s yemmut ɣef tmurt n Lezzayer, netta ad yemmet akken ad yerwel si tmurt i fi yemmut baba-s. Ihi tura ilmeẓyen-agi d-ikkren ɣef yiwen ufus, qqaren non, nekni ara d-ikkren ɣer Lezzayer, i fi d-kkren imawlan-nneɣ ḥerren-t-id, tura truḥ di leɣlaḍ, ass-agi ad tuɣal ncallah di liser, u dduklen ayen yessefraḥen, dduklen ɣef yiwen ufus. U ḍemɛeɣ d wid iɣran merra, d wid iwalan, u dduklen, ɣas iḍul lḥal, azekka liser ad d-iban. Akka, daɣen tella lḥaǧa i ilaq ad nerr lwelha-nneɣ ɣur-s. Si 62 ar da, nitni ttkellixen fell-aneɣ, skiddiben fell-aneɣ, amezruy sxerben-t. Nekren ismawen n wid d-iwwin listiqlal, wid yewten s tidet seg wul i wakken ad nessiweḍ listiqlal, ssufɣen-aɣ-d wigad leɛmer neqra-s yiwen n lweǧh ɣur Iṛumyen. Lameɛna, tewweḍ-d listiqlal, zzin timekḥal, tixenfyac n tmekḥal-nsen ɣur wid akken i d asen-d-iwwin listiqlal. Amek tebɣiḍ tura, ass-agi, ur ttfiqin ara lɣaci? Dayen, mačči d yiwet. Ṭṭuqtent-d. Taneggarut arkelli, d asmi d bɣan ad aɣ-d-awin lmegget d ameqqran n tmurt. Dayen, tewweḍ tfidi s iɣes, ihi ayaki ur izmir ara, ur issawaḍ ara lɣaci i wakken ad ffɣen. Dayen. Ṣebren i waṭas n lekdubat, ṣebren i waṭas n takerḍiwin. Tamurt i yellan ad tḍegger deg-s aẓru ad d-imɣi, tuɣal nettawi-d kullec si lberrani. Ayen akka la ntett akk di tmurt, ttawin-t-id si lberrani. Ayen akka. Ur ḥettbeɣ ara lpitrul. I tmura, atenti-d tiǧiratin-nneɣ, ur sɛant ara lpitrul. Lameɛna ur wwiḍent ara ur liḥala n tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ tewweḍ ɣur lqaɛ, s lerẓaq yakk tesɛa, tewweḍ ɣur lqaɛ. Acuɣer? Si takerḍiwin. Ḥesben tamurt d tamurt-nsen. Wiyaḍ, agdud ur yettalas ara deg-s. Lakul, irna-yas, xaṭer lakul, waki nniɣ-t-id acḥal d abrid, lakulat iṣeggmen di ddunit arkul, sseftayent tamussni, sseftayent lefhama, deg iqerra n warrac d tullas lakul, nekni ɣur-neɣ neqqen lefhama. Ttbellan tiwwura i lefhama, ttarran-ten d ibaba iɣawyuten. Ḥfeḍ, tɛawdeḍ, lameɛna ma yella txemmeḍ, tefkiḍ-d ṛṛay-ik, aql-ak tuɣaleḍ d aɛdaw. Justement, lukan ad neṭṭef deg tezlatin i yecna Lewnis Ayt Mengellat, mačči d yiwet, mačči d tis snat, mais aṭas n tlufa i tecniḍ, anaf ass n wass-agi, i tecniḍ, nettelḥaq-d ar ɣur-s. Ceɛlet-aɣ tafat, nfud ad nwali, ad nẓer ɣer zdat amek ara nili. Anaf d akken ass-agi agdud ayen i yessutur. Ma nmuqel daɣen tig tezlit anda teqqareḍ inasen, anida un rêve d'une république, anida l'idéal, anida imdanen vivre ensemble, ad tili tugdut, leqder. Lewnis Ayt Mengellat, ɛla ḥsab-ik, tumneḍ d akken, xaṭer tenniḍ di tazwara, tenniḍ nerǧa-t acḥal kuya ad d-iffeɣ wannect-agi n wegdud. Ass n wass-a ma twaliḍ ayen tzerɛeḍ di tiktiwin, ayen i tessutreḍ tceɛleḍ tafat deg wallaɣ n yemdanen, neɣ la république-nni idéal tesɛiḍ deg uqerruy-ik, ila ṭṭmeɛ ad d-yas wass ad tt-naweḍ? Aql-i mazal-iyi ad ttarguɣ. Amer ur tt-ḍemɛeɣ ara, ur tt-id-cennuɣ ara. Ḍemɛeɣ-tt u mazal tt-ṭṭamaɛeɣ, u ssarameɣ d ayen ara yeḍrun. Ssarameɣ, di leɛmer i cniɣ ɣef ccwal ad d-iḍrun di tmurt gar wa d wa, gar lǧiha tayeḍ. Nekkini ttarguɣ tamurt-nneɣ irkel ad tili teddukel. Teddukel. Wass-agi, akken d-yenna Kamal, ffɣen-d 48 wilaya, ffɣen-d irkel f yiwen ufus. Amek i tebɣiḍ ur nessaram ara belli ad neffeɣ s ayen ilhan? Mazal asirem, nessaram, ssarameɣ. Ayen i d-nniɣ di taɣect inasen, yettsemma iban d acu-t. Iban d acu-t, sekneɣ-d kan akka cwiṭ n wayen, amek i ilaq, amek i nebɣa, amek i nessaram, amek i nettargu ad tili tmurt. I lukan ad teffeɣ targit-nni, awi-d ukan. Ahat targit ad tuɣal mbeɛd d tilawt, ad tt-nidir d tudert n yal ass, d ayen i yessaram wemdan. D ayen i nessaram. Lewnis Ayt Mengellat, ɛla ḥsab-ik, ass n wass-agi ma twaliḍ l'élite, neɣ axaṭer inaẓuren, vous faites partie de l'élite, ass n wass-agi timetti neɣ la société teḥwaǧ imusnawen, teḥwaǧ inaẓuren. Ɛla ḥsab-ik, d acu i yezmer ad t-yurar ass-agi unaẓur neɣ amusnaw s umata di tegrawla-agi i d-yeḍran di tmurt? Tura, nezmer ad d-nini l'élite, am akka d-tenniḍ, ur ẓriɣ ara ma s-nsemma akken nniḍen. Tesɛa, mkul yiwen yesɛa, yettsemma, yesɛa leqdic-is. Tura keččini ma tqesdeḍ-d ad tessakiḍ agdud i wakken ad d-ikker, mi d-ikker ugdud, ad ixdem ccɣel-is ula d netta. Tura d ayagi nettraǧu. L'élite ad d-tas, ma yella kra i twala, tezmer ad t-id-tawi nniḍen, tezmer ad t-id-tawi di leqdic-agi n wegdud, yelha. Mulac, yettsemma tura d agdud i yeṭṭfen afus. D agdud i yeṭṭfen afus. Dimi la d-neqqar belli ad nettraǧu sani yeffeɣ yakk wannect-a. Beɛd, hat kečč daɣ tbad-ik d amedyaz, d argaz deg yidles, ɛla ḥsab-ik ass n wass-agi-nni, akken iqqar Kamal Ḥemmadi deg wawal-is, tamurt teḥwaǧ arraw-is, timura n Medden Ɛemran, ma ass n wass-agi-nni ilaq ad neddaklen, yal yiwen ad d-ifk tikti-s, ad d-ifk ṛṛay-is, imi iswi, amek i nezmer ad naweḍ ɣer tezlit-nni, ɣer targit-nni n Lewnis Ayt Mengellat, in-asen. Ẓer, ilaq ad d-ifk tikti-s, ma yella yesɛa-tent. Daɣen, ilaq albaɛḍ ad yesɛu tiktiwin bac ad asen-nefk-itent-id. Ma yella d win yeṭṭafaren kan akka, akini, ah, waki yelha, ḥemmlen-t lɣaci, dɣa t-id-nexdem. Ilaq ad as-iḥulfu, ad as-yili deg wul. Aql-aɣ nɛic gar ugdud-nneɣ, nettḥulfu amek iḥebbek wul-is, ilaq kul yiwen ad yeɛreḍ amek ad t-id-yini. Yiwwas, nebdu tiqsiḍin. Asmi nexdem lḥefla tamezwarut arkelli s teqbaylit di Wehran, nekk d Lewnis. Nekk xedmeɣ, qeddmeɣ-d lḥefla-nni. Tella terbaɛt yid-neɣ, ur cfiɣ ara, wellah, ma cfiɣ am wakken, waqila d imesdurar, Qasi akked Lwaliya Bussaɛd, i yellan xedmen aḥric amenzu. Kečč d aḥric wis sin. Mačči d icenwiyen? Neɣ d icenwiyen, ur cfiɣ ara. Icenwiyen. D icenwiyen. Oh, d icenwiyen. Ihi, la salle teččur ar da, kecmeɣ, nniɣ-d ayen d-nniɣ, ffɣeɣ, skecmeɣ icenwiyen ad cennun. Iruḥ-d ɣur-i yiwen ubulis. Yesɛa tlata neɣ rebɛa itran, ur cfiɣ ara. Yenna-yi-d, yenna-k: "Aw ɣadi tkellmu u tɣenniw ɣir bezwawiya." Yeɛni, aql-ik ad d-thedrem u ad tecnum ala s teqbaylit. Nniɣ-as: "Oui." Nekk ɛla balek belli memnuɛ. Ha-tt-an tejdiṭ. Nekk ssneɣ lqanun, ẓriɣ ulac lqanun dinna memnuɛ. Nniɣ-as: "وعلاش عندكم جمهورية وحدكم هنا؟ Tesɛam tamurt-nwen daki weḥd-wen?" Yenna-k: "Acuɣer? Ɛlac?" Nniɣ-as: "Xaṭer lbareḥ derna hakda fi Lezzayer, iḍelli nexdem akka lḥefla-yaki di Lezzayer, ur aɣ-d-nnin ara memnuɛ." Yenna-k: "Aw dertu hakda fi lɛaṣima?" Nniɣ-as: "Derna hakda fi lɛaṣima." Dɣa iruḥ iqqim. Iwwi tiɣiɣit, iruḥ iqqim. Tarbaɛt-nni iɛeddan, mi kfan, ɛawdeɣ kecmeɣ ɣer la salle. La salle. Kecmeɣ, nniɣ-d ayen d-nniɣ. Uɣaleɣ nniɣ-asen atan ad ikcem Lewnis, ikcem Lewnis. Imi d-iɛedda zdat-s Lewnis, ur as-yeččur ara tiṭ. Acuɣer? Axaṭer Lewnis ikcem-d ala s tqemǧet, akked bleu jean, tagiṭart, yesɛa adrabkit u tlehwa tekkaw tmurt. Alors, yebda yettmuqul akken deg-s, d azlam, ad t-izellem. Acu ssuq-agi? D waki i yesɛan akka ssuq. Yecna-d azal rebɛa neɣ xemsa tuɣac, Lewnis. Yuɣal daɣen isawel-iyi-d. Attan daɣen, acu i yebɣa daɣen? Yenna-k: "A weddi, nekk aql-i ur fhimeɣ tigert deg ufennan-agi." Nniɣ-as: "D acu?" Yenna-k: "Atan ikcem-iyi-d kan s teblust akked bleu jean akked tgiṭart, U lɣaci atan as-d-kkaten afus ma ilaq ad s-d-uten afus, ad s-ttḥessisen ma ilaq ad as-ttḥessen. Inna-k nekkini ẓriɣ lḥeflat meqqren daki, ifennanen imeqqranen ɛeddan daki, inna-k leɛmer ẓriɣ liḥala-yaki. Ibda ad iyi-d-ibedder ifennanen akkenni. Ibder-iyi-d yiwen. Nniɣ-as ur yettsawa ara winna ɣur waki. Inna-k acuɣer? Nniɣ-as, winna ma ad d-yas, ur d-qqareɣ ara kullec axaṭer la d-bedreɣ ismawen. Winna ad iṭṭef lxeṭbat n ṣṣḥab tasertit-agi, ad tent-ixdem d isefra, ad tent-id-icnu. Nniɣ-as lɣaci ẓran belli atan la yettkellix fell-asen. U netta yeẓra belli lɣaci ẓran la yettkellix fell-asen. Nniɣ-as ihi, timlilit-agi gar ufennan akked d lɣaci d-yettasen ad tḥessen, ur tebni ara ɣef tidet. Inna-k ihi waki amek? Nniɣ-as waki atan ad d-iqqar ayen i sen-illan deg wulawen-nsen, lameɛna ur ssinen ara ad t-id-inin. Ihi, ad as-ttaken tameẓẓuɣt. Inna-k d acu? Aywa, bon. Sṭerjmeɣ-as kra imeslayen akken. Meɛlum, ur d as-qqareɣ ara ayen i izemren ad t-issiweḍ anda ur ilaq. Donc, sṭerjmeɣ-as kra, yeqqim yetthuzzu aqerru-s dinna. Yeqqim armi d taggara. Taggara, tamsegrit yiwel ɣur-s, mi d-iffeɣ Lewnis, kecmeɣ nekkini, ceɛlen tiftilin, nniɣ-as nebqa ɛla xir i lɣaci, iwala lɣaci, d lfamilyat, d lɛibad meqqren, tiwaculin akkenni, s leqder d lḥerma-nsen. Uma ffɣen mebla ma rẓan ikursiten, mebla ma suɣen, mebla kda. Iɛawed isawel-iyi-d. Nniɣ-as, atta daɣ, nnac i yebɣa daɣen ddeɛwessu-yagi. Inna-k, wellah a sidi, inna-k, tbarek Allah ɛlikum Zwawa. Inna-k, wellah, sya ɣur zdat, mkul ma tili lḥefla-nwen, ar d ad ruḥeɣ, ɣas ma yella mačči d axeddam i lliɣ. Inna-k, ɣir bac akken ad waliɣ lɣaci yecban wi, u ad waliɣ lḥeflat icban ti. Wagi irkulli bac ad uɣaleɣ ɣur taki, mi d as-nniɣ, qqaren-d, d wagi d afennan i d-iqqaren ayen i sen-illan deg wul. Xaṭer iɛic gar-asen, yettḥulfu i wayen umi ttḥulfun, iqqar-it-id. Mačči ma yaru taɣect, ad tt-yaru ad s-yini, "Ah, takka teɛǧeb i lɣaci, takka ad iyi-d-tawi ameṣruf." Mačči d waki d leḥsab n Lewnis. U mačči d waki d leḥsab n win illan d afennan n tidet. Afennan n tidet d win ay iɛerḍen ad isseqreb, ad inadi ɣef tidet. Voilà. D awal s wazal-is. Yenna-d ayen yettḥulfu wegdud, akken diɣen atik iqqar-d anda akken qerriḥet ad yessaweḍ awal qerriḥen. Dda Kamal, uqbel ad nɛeddi ar uḥric wis sin, kečč di tezlatin-ik teqqareḍ-as ma ɣaben wid iẓewren, mmten-d wid ad tt-iɛemren. Aseggas-agi, ilaq ad bnin wid iẓewren, bac ad nkemmel deg wawal i d-steqsiɣ i Lewnis Ayt Mengellat, i wakken ad nezreɛ tiktiwin ɣer zdat. Lweqt n taɣect-nni, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ayen d ak-yehwan. Iɛedda lweqt, nezmer ad d-nini ayen d aɣ-yehwan. Ihi, nekkni, surtout nekk imɣaren akka am nekkini, aṭas i neẓra, la, la, aṭas i neẓra di lbaṭel, aṭas i neẓra deg umennuɣ, aṭas i kda, ɛyan lɛibad. Yella yiwen ufennan akka d aqbayli, ketbeɣ-as akka, iḥemmel, tella yiwet taɣect ɣur-s kter n 20 sna-agi, teqqar, urgaɣ Lezzayer tseggem, kul yiwen deg umkan-is, win akken illan yeggugem, yenṭeq u yuzzi yiles-is, dɣa nefreḥ yes-s nṛeggem, ǧǧuǧgen ixulaf-is. Ihi neḍmeɛ tura Lezzayer ad teǧǧuǧeg, u ixulaf-is ad Tanemmirt tameqqrant Dda Kamal. Qqimet yid-neɣ, mazal awal ad yiɣzif, akked uḥeddad n wawal Lewnis Ayt Mengellat Ben Muḥemmed Kamal Ḥmadi. Ad d-smektiɣ d akken le 2 et le 3 novembre di tzeqqa n l'Olympia ad temlilem akked Lewnis Ayt Mengellat. Ad nwalit adlel, ad nuɣal diɣ ad nkemmel. Akka ad nuɣal ad nkemmel awal deg uḥric wis sin. Aḥric amezwaru newwi-t-id ɣef liḥala i tettidir ass n wass-agi tmurt di tegrawla. Aḥric wis sin ad t-id-nawi ɣef uẓawan, ad t-id-nawi daɣen ɣef tezlit n taqbaylit. Alors, Mass Kamal Ḥemmadi, Mi ara nwali Lewnis Ayt Mengellat, nnig n uzgen d lqern netta la icennu, yecna ɣef aṭas n temsal, ayen ahat gar inaẓuren, qlilit inaẓuren ay yeqqimen akkagi 5 des décennies, agdud ad t-iḥemmel s waṭas. Ɛla ḥsab-ik, kečči i iɛacen diɣ aṭas, kečči daɣen ad kečči i yejdid tizlit n teqbaylit. Lewnis Ayt Mengellat, taqsiṭ n tayri gar-as akked wegdud, tekka-d d akken ayen d-iqqar yetteffeɣ-d seg wul ikeččem ar wul? La, Lewnis ssneɣ-t qbel ad yebdu ccna, ssneɣ-t d amecṭuḥ, ssneɣ-t asmi yebda ccna. Akken qqaren, imɣi n ṣṣaba meɛqul. Mbeɛd ad d-yesmuqel. D asaɛet. Seg wass amezwaru, iban yettḥessis, yettqadar, yeẓra d acu yebɣa. Itbeɛ lweqt-is. Asmi yebda yettɣenni, yesɛa waḥed 17 ans neɣ s wakda, iɣenna ilemẓi n lweqt-nni, iɣenna-t akken ilaq. Ass-agi tura mi yewweḍ iɛedda 60, iɣenna lḥala n wergaz iɛacen ddunit, i iwalan ddunit s wallen-is. Ihi, mkul lweqt, ifka-yas lweqt-is. Xaṭer tura ma kien Ayt Mengellat, yenna-d acimi, nniɣ-as asmi d-yenna akkenni, yesɛa 17 n sna, iɣenna ilemẓi n 17 n sna. Ma tura iɣenna win yesɛan 60 d asawen. Iwala ddunit, ifesser kul ḥaǧa s lmeɛna-s. Alors, ben, tazlit n teqbaylit, akken tenniḍ, tɛedda aṭas deg uɣerbal, imi inaẓuren i icennun, neɣ imedyazen, bḥal akka yecban, ad naf d akken ur d-mmuggaren ara taswiɛt akken tt-bɣan. Ɛacen taswiɛt akken kan ay tt-ufan, u ḥercawet di tallit ɣer tayeḍ. Ad ak-d-iniɣ tidet. Yeɛni nesɛa zzher imi d-nekka si liḥala-nni n ḥercawet. Ɛla xaṭer liḥala-nni n ḥercawet tessaweḍ inaẓuren n tidet. Ur qqareɣ ara yakk inaẓuren, inaẓuren n tidet, n wul. Sxedmen allaɣ-nsen i wakken-nni ad d-ssufɣen ayen akken i bɣan ad t-id-inin. Ihi ssexdamen allaɣ-nsen bac ad d-afen imeslayen ilaqen ay awḍen s ulawen n lɣaci, mebla ma yella adabu ad asen-igzem awal. Tlaq aṭas n tiḥerci, u tlaq aṭas n uxemmem i wakken ad tessiwḍeḍ liḥala-nni. Thedrem-d ɣef Lewnis. Lewnis, yiwet si tuɣac-is timezwura, ur ẓriɣ ama d tis tlata neɣ d tis rebɛa, acu i s-iqqar? Iḍaq wul ad awen-iḥku. Tis tlata neɣ tis rebɛa, ur cfiɣ ara. Tis snat. Tis snat, ruḥ, voilà. Donc, voilà. Dinna, ifka-d nnat. Acu i t-id-iwwin ɣur wennar-agi n ccna. Ihi akka, di lawan-nni, kul yiwen yessexdam aqerruy-is. Nniɣ-d, agad, yeɛni yesɛan ul ɣur tmurt-nsen, ɣur liḥala n wegdud-nsen, ɣur liḥala n lfen, n tẓuri ɣur-neɣ. Ihi sxedmen iqerra-nsen, d ayen if, yeɛni nessaweḍ akka cwiṭ cwiṭ taɣect n teqbaylit, neffeɣ-d s tin akken n lmanda. Atan wahi yecna akka, lɣaci slan-as, wten-as afus, ihi ilaq ad nexdem taɣect am tahi. Neffeɣ-d seg unnar-nni. Cwiṭ cwiṭ neffeɣ-d. Voilà. Alors, Lewnis Ayt Mengellat, ma nmuqel tura aṭas n wid yettarun, ad k-iniɣ ad aruɣ tazlit i wakken ad teɛǧeb i lɣaci. I d-yawen ad yaru tazlit, xas ulamma yebɣa ad d-yini ayen qerriḥen, ixeddem l'autocensure deg uqerruy-is, akken belli kan ameslay-agi ur t-id-qqareɣ ara, xaṭer yezmer lḥal ur d-tɛeddi ara akka. Wa k-yini belli ad d-fkeɣ tikti, lameɛna ad tt-cuddeɣ. Wa k-yini belli ad cnuɣ ayen ḥulfuɣ, ad bnuɣ asefru akken yebla lḥal. Imi ara yettaru Lewnis Ayt Mengellat, l'état d'esprit, l'état d'âme-inek, est-ce que tettaruḍ ayen i k-d-yessan deg wallaɣ-ik, neɣ tesɣerbileḍ tilufa s leɛqel, s leɛqel? Annect-agi yewɛer cwiya bac t-id-tesfehmeḍ, axaṭer daɣenni ilaq ad d-tiniḍ tiktiwin akken s-tḥulfaḍ. Ma yella ur d-tenniḍ ara ayen umi tḥulfaḍ, am akken ur sɛiɣ acu i d-tenniḍ. Am akka i d-yenna Ben Muḥemmed, ma yella ad d-tiniḍ ayen d-nnan wiyaḍ, ala xaṭer ɛeǧben lɣaci, ula kečč tebɣiḍ ad tɛeǧbeḍ lɣaci, ad t-id-tiniḍ, ad t-id-tiniḍ, ɣas ma yella akken nniḍen, daɣen, yeɛni win i yemsefhamen d yiman-is, ur izmir ad tt-ixdem. Ur izmir ad tt-ixdem. Win i d-yusan ɣer lfen i wakken, axaṭer yeḥwaǧ ad d-yini, d acu yesɛa, d acu ad d-yini, mačči akken i yettwali. Meɛni, ma ad d-tessufɣeḍ, ma ad d-tiniḍ tikti, daɣenni, ilaq ad s-txemmeḍ, ad tt-tseggmeḍ, i wakken, axaṭer on est censé faire de la poésie. Mačči ad d-tessufɣeḍ kan. Ilaq ad tserseḍ awal s awal, ilaq ad teẓreḍ amek. Mulac, tzemreḍ ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad tesleḍ i tlata, rebɛa, 10 ifennanen ad d-inin yiwet tekti. Yiwet tekti, mkul yiwen amek ad tt-id-yini. Yella wa k-iɛeǧben, yella wa k-ur-nettɛǧab ara. Ɣas ma yella tikti yiwet. Tsemma ayen yebɣa ad d-yini yiwen-is. Meɛni, mkul yiwen amek ara t-id-yini. Llan wigad ara k-iɛeǧben amek i t-id-nnan, llan wigad ur k-nettɛǧab ara. Taki d ccɣel n la poésie. Tsemma mkul yiwen amek i yessexdam, amek i ibennu imeslayen akked ibennu imeslayen akked tiktiwin. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen i d-yusan kan s aqerru-k, ilaq ad teẓreḍ amek ara t-id-tiniḍ, ad teẓreḍ amek ara t-id, c'est pas systématiquement de l'autocensure. Non. Xaṭi, ça n'a rien à voir. Ça a à voir, daki d ayen yeɛnan ccbaḥa umeslay. Ameslay amek ay iḥaz. Mačči keččini ad tqisseḍ ɣer dahi, aɣbar ad iwet s anga nniḍen. Xaṭi, ilaq akken ad tmeyyzeḍ ay yaweḍ dinna. Imi ara tettaruḍ, tettextareḍ imeslayen ara yessawaḍen aɛbar anda i ilaq ad yaweḍ. D winna i yuɛren yakk di lektiba, di tira isefra. Akken i tt-walaɣ, ur ẓriɣ ara d acu i d-tenniḍ a Ben. Acḥal i nehder fell-as akk. Nehder acḥal d abrid nettmeslay ɣef temsal-agi. Tura, yeɛni, ma tmuqleḍ, xaṭi, ma tmuqleḍ, ma tmuqleḍ tameslayt-nneɣ taqbaylit, tameslayt i ddan aṭas n tmedyazt. Deg-s ṛṛuḥ n tmedyazt. Ma hedren imeqqranen n at zik, ma mlilen akka imeqqranen n imusnawen ad heddren. Heddren s lemɛun, s isefra, s lemtul. Ma ad ak-d-yini, matalan, yebɣa ad ak-d-yini, kečč aql-ak diri-k. Ur k-t-id-iqqar ara akka ɛinani, kečč diri-k. Lameɛna, ad d-issiw awal. Awal-agi, tura, ttun-t Leqbayel-agi i yeɣran taqbaylit d leqraya, ur tt-ṭṭaḍen ara. Ihi, ur ẓrin ara d acu i d lmeɛna ma ad d-tessuḍ i wawal. Ma ad d-tessuḍ i wawal, ittusemma ad d-tawiḍ lemtul sya u sya, ad d-tawiḍ tamedyazt, itsemma. Ihi, ma yella tessneḍ akken ilha taqbaylit, teṭṭḍeḍ-tt, u tekcem-ak di leɛḍam-ik, deg iẓuran-ik, dinna ad d-tafeḍ imeslayen i ilaqen, ma tebɣuḍ ad ten-id-tiniḍ. D acu kan, mi ara tesleḍ i tmedyazt n Lewnis Ayt Mengellat, ad naf d akken tzemreḍ ad tissineḍ timetti taqbaylit, bac ad tt-tissineḍ, aseggas-agi ilaq ad tessneḍ i tmedyazt n Lewnis Ayt Mengellat. Tamedyazt n Lewnis Ayt Mengellat mačči kan ad tissineḍ ad tehder taqbaylit, parce que xaṭer llant tugniwin, il y a des images, poétique, ilaq ad tissineḍ l'anthropologie, ad tissineḍ umezruy, ilaq ad truḥeḍ s telqay, i wakken ad d-tagmeḍ syenna, ad tfehmeḍ ahat tikti. Xaṭer mačči kan d imeslayen wa yenṭeḍ ar wa. Mi deffir imeslayen-nni, la yizen, un message, llant tugniwin diɣen atig. Acu ad d-tenniḍ, Dda Kamal? Non, c'est l'image. Mačči ad iqeyyef kan akkagi, ma ad ixdem, ma asefru, l'image, taḥkayt. Lebni usefru, xas ulamma newwi-d awal ɣef tmedyazt, i tlata yid-wen txeddmem tizlatin, ma d-nesli xaṭer ass-agi newwi-d aṭas awal ɣef Lewnis Ayt Mengellat, mais tamedyazt n Lewnis Ayt Mengellat, mačči kan d imeslayen. Di tezlit-is, ilaq ad tuɣaleḍ ar des repères historiques, ad tuɣaleḍ tikwal ar des repères anthropologiques, d leḥwayeǧ ad t-id-tagmeḍ, i wakken ad t-id-tcuddeḍ ɣer tmedyazt-nni, ad tfehmeḍ ayen d-yeqqar deg umeslay-is, awal-nni kan bac akken aɛber ad iḥaz win tḥuza tiyita. Tini lqewwa, wagi d lǧehd umedyaz. Tini lqewwa-ines, l'image, kul yiwen ad tt-ifhem akken d as-yehwa. C'est ça. Tura, ayen i d-tewwi ssut-agi-nneɣ seg iseggasen n 70 ɣer da. S tidet, terna-d tiktiwin tijdidin ur nettaf ara ɣur ifennanen iqdimen, inaẓuren iqdimen. Acuɣer? Inaẓuren iqdimen, lketṛa deg-sen ur ɣrin ara. D acu? Ɣran taqbaylit. Nekk, ar tura, ma ad mlileɣ akka afennan ilemẓi ad d-yessuter ṛṛay, ad yebɣu akka ad yefhem amek i ilaq ad ixdem bac ad yifrir di temsalt-agi n ccna-nneɣ. Acu i sen-qqareɣ? Qqareɣ-asen ilaq ad truḥem s iẓuran. Iẓuran n ccna d anwa? Ilaq ad slen i Sliman Ɛazem, ad slen i Ccix Nurdin, ad slen i Crifa, ad slen i, isem-is, Ḥsen Mezzani, ad slen i yiqdimen-nni yakk i d-ihedṛen seg wul, lameɛna s tmussni-nsen n teqbaylit kan, ur ɣrin ara. Ass-a, mi ifat, wagi, mi ifat iɣra albaɛḍ tid-nni tiqdimin, iɣra taqbaylit, iṭṭeḍ-itt, iḥfeḍ-itt, issen-itt, syin ɣer da, ilaq ad irnu ad iɣer tiktabin, ad iẓer acu la iḍerrun di ddunit, ad iẓer amek leḥḥunt tektiwin di ddunit. Ur ssineɣ ara yiwen deg ifennanen, deg inaẓuren n teqbaylit, iqqaren annect n Lewnis. Iqqar aṭas. Ala netta i wid nekk heddreɣ ɣef tektabin. Ur ẓriɣ ara ma yella, ma tessneḍ albaɛḍ nniḍen. Nekkini, seg zik, wigad-agi icennun. Seg zik tḥemmleḍ taɣuri, la lecture, neɣ uqbel ad tebduḍ ccna la teqqareḍ, neɣ wasmi tebdiḍ ccna i tmareḍ akka gar yidlisen? Bac kan ad nseddu deg wawal ar wawal-ik, a Bana. La, tiktabin d yiwen lehlak i d-ikecmen seg wasmi meẓẓiyeɣ. Seg wasmi meẓẓiyeɣ, lehlak-agi ilaq ad t-helken akk medden. Ttakeɣ-asen-d un exemple akkagi, ma yi-d-steqsin f tektabin. Ma sen-iniɣ, asmi sɛiɣ 14 n sna di leɛmer-iw, déjà, Jules Verne ɣriɣ-t yakk. Llan agad ur nettamen ara. Meɛna tidet, tidet, axaṭer tura kul ḥaǧa tettawi-d tayeḍ. Ayen at, lukan i d-ɣliɣ deg umkan nniḍen, ahat ur d-yessawaḍ ara lḥal ad ḥemmleɣ tiktabin. Meɛni ɣliɣ-d, lliɣ zedɣeɣ asmi d-ruḥeɣ si tmurt, en 62, mi d-nruḥ si tmurt, ɣliɣ-d deg yiwen ukarti di Champ de Manœuvre, nesɛa une bibliothèque municipale dinna. Tiktabin, tzemreḍ ad truḥeḍ, taruḍ iman-ik, u ad tawiḍ tiktabin. U nesɛa dinna yiwet, la bibliothécaire, tin i ixeddmen di la bibliothèque-nni, d yiwet, cfiɣ f yisem-is, la preuve c'est qu'elle m'a marqué, isem-is Madame Arabe. Twala-yi ttnadiɣ tiktabin, ḥemmleɣ, déjà ḥemmleɣ ad ɣreɣ tiktabin, mais ur ttafeɣ ara. Twala, sikin tettabaɛ-iyi. Tettabaɛ-iyi-d tini, ɣer taktabt-agi, muqel, tiniḍ-iyi-d ma teɛǧeb-ik. Ad yi-d-tefk taktabt, ad tt-ɣreɣ, ttawiɣ ad tt-ɣreɣ, mi tt-kfiɣ ad s-tt-id-awiɣ, ad s-iniɣ telha, ma tzemreḍ ad yi-d-temleḍ tayeḍ. Uɣaleɣ almi ḥefḍeɣ, uɣaleɣ nekk i d-ttextirin. Ttextiriɣ-d, yettsemma tedda yid-i, temla-yi amek, voilà, lukan i ruḥeɣ ɣer yiwen umkan, zedɣeɣ deg yiwen umkan, ideg ulac la bibliothèque. Ideg ulac une bibliothécaire intelligente. Talaqli, ahat ur d-tufiḍ abrid nniḍen, ahat. Mais d acu kan diɣ, Mass Lwennas At Mengellat, yelha xaṭer xas ulamma teɣɣareḍ idlisen nniḍen, ad d-tagmeḍ tamussni, ad d-tagmeḍ ttexmam, ad yefteḥ aṭas, mačči d ma tmuqleḍ kečč leqdic deg wanida i turiḍ. Mačči menwala izmer ad yaru, xaṭer diɣen atik tessneḍ taqbaylit. Xas ulamma imeslayen n teqbaylit, taqbaylit imesdurar akk nesseqdaceḍ, maca tugniwin neɣ les images poétiques, ad naf d akken truḥeḍ ar iẓuran, tettagmeḍ leḥwayeǧ i wannect-nni s i d-yekka. Annect-nni yekka-d si ccna n teqbaylit. Ccna n teqbaylit, si zik, si zik ssneɣ d acu i d-ixdem Sliman Ɛazem, ssneɣ d acu i d-ixdem Kamal Ḥemmadi, ssneɣ d acu i d-ixdem, am akka d-yenna Ben, Ḥsen Mezzani, Ṭaleb Rabaḥ. Ṭaleb Rabaḥ, Ṭaleb Rabaḥ ḥemmleɣ-t aṭas. U annect-agi akk, tuɣal ḥefḍeɣ-tent. Ḥefḍeɣ-tent u daɣen-nni, je les analysais. Tsemma ur ḥeffḍeɣ ara kan akka. Ttnadiɣ ad fehmeɣ d acu i d-yenna. Xaṭer ma yella kan ad tettabaɛeḍ ayen at le rythme neɣ la, mačči akken. Ilaq ad tnadiḍ d acu, ad tfehmeḍ. Wannect-agi, tɛawen-iyi teqbaylit i ssneɣ, i d-ḥefḍeɣ si taddart. Nekk usiɣ-d ɣer Lezzayer, ssneɣ taqbaylit. Ɣas meẓẓiyeɣ, ssneɣ taqbaylit. Donc, yella wannect-agi yakk. Ccna n teqbaylit, ccna n teqbaylit, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur tezmir ad d-teffeɣ taɣect mebla ma ḥefḍeɣ-tt, mebla ma ssneɣ-tt, mebla ma sliɣ-as. Sdukkuleɣ yakk annect-agi, ɛiceɣ yes, ttidireɣ yes, lakul yesseḥfeḍ-iyi amek ara sxedmeɣ ayen akken i ḥefḍeɣ s teqbaylit. Ameslay-nni ttɛaraḍeɣ, ttmuquleɣ amek. Donc, d le mélange-agi irkul. Yexdem lsas ameqqran. Sagi ad d-ɣzeɣ lsas umecwar-inek. Eh oui. Ɣef leqraya, daɣen, leqraya mačči leqraya menwala. Llan wigad yeqqaren akka aṭas n tektabin. Lameɛna ad iqqar, ma ad iɣer, ad iɣer, mbeɛd ad iḍegger taktabt-nni, ad iɛeddi ɣer tayeḍ, lameɛna ur istenqad ara. Ur tent-isɛedday ara di lmizan, tiktiwin-nni akk ayen di tektabt, ur tent-isɛedday ara di lmizan. Ur tent-issemqaran ara tmaɛict-is, tmaɛict n wigad i d as-d-izzin, bac ad iwali d acu i yellan iṣeḥḥa. Tikti yesɛan lsas n tidet, tikti i yellan kan akka tettifliw. Ihi, leqraya-agi, Luni, justement, ma nhedder ɣef tektabin, nhedder ɣef wayen yellan di tektabin-nni, mačči ɣef teqsiṭ-nni kan ad d-ḥkun. Lameɛna acu i yellan deffir teqsiṭ, deffir imeslayen, d winna i d-ittaken lmeɛna, d winna i yessawaḍen amdan ma ayɣer iteddu, yettqeddim ur zdat. D ayen di tmedyazt-ines, xaṭer yettban, meɛlum. Kamal Ḥmadi, ma nmuqel ahat ussan imezwura, txedmeḍ-as tizlatin aṭas i Lewnis Ayt Mengellat, mi asmi twalaḍ tamedyazt n Lewnis, tḥulfaḍ belli d amedyaz ara yawin abrid ad yemxalaf d wiyaḍ? La, seg wass amezwaru, iban-d belli d win ay iḍul ubrid-is. D'abord, mi yebda akka ass amezwaru, iɛedda di l'émission, nekk ttwaliɣ s tizgella, d amesmil, d amecṭuḥ, yella mon cousin Ɛebdellah, yesɛa son âge à peu près, sdukkulen-d akken i ttwaliɣ, qbel ad yebdu ccna, qbel kulci, xaṭer nettemyili cwiṭ. Ihi, asmi d-yebda iɣenna di Les Amateurs, nekk ur ḥdireɣ ara. Mbeɛd, Crif, fell-as yeɛfu Rebbi, nettqeṣṣir saɛa saɛa. Yenna-k aqcic-nni-nwen, yenna-k izad, igerrez. Ah bon? Nniɣ-as, mbeɛd sliɣ-as icennu. Avant de, mbeɛd, de commencer à travailler. Mbeɛd, netta, nettemlili, ɛeslama, ɛeslama, il m'a rien demandé, mbeɛd yella Lwehhab, c'est un cousin, mbeɛd yenna-k, ilaq ad tɛawdeḍ, ayen s-ihwan, Lewnis, anda s-ihwan, y a pas de problème. Ihi, yefka-yi-d rendez-vous, waqila azekka-nni neɣ ussan-d, azekka-nni, nekkini ad sejleɣ Slimani. Tecfiḍ akka? Ad sejleɣ Slimani, les chansons, yiwet gar-asent, wala-naɣ yak wala-naɣ, labad-agi ɛussen, hakda, hakda. Ihi, nniɣ, justement, aql-aɣ nsejjel, est-ce que tu peux faire la chorale yid-neɣ? Yenna-k oui. Netta, Mulud Ḥabib, kda, xedmen la chorale, kda. Mbeɛd nsejjel, nruḥ, nekni neqqim nekkini, netta Lwehhab, acu, d le style i tebɣiḍ tura, yenna-k le style-agi, par exemple, wala-naɣ yak wala-naɣ. I tura nekkini mi nemfaraq, nniɣ-as tura azekka nemlil, ad ttxemmimeɣ, mais c'est des 45 tours, ilaq deux chansons. Ihi, amek i as-d-afeɣ sujet, ilaq ad yili un succès, ilaq ad iban. Parce que sliɣ i ṣṣut-is yelha, taqbaylit-is telha, alors, netta imir-nni, il avait waḥed 16, 17 ans, ilemẓi n lweqt-nni, mɣur Leqbayel, acu, ifuk leqraya, neɣ hakda, qbel ad yebda ad yexdem, imawlan-is ad t-zewǧen, ad bdun les problèmes, kda. Ak tebɣa ad s-tini, kkreɣ-d wwḍeɣ d ilemẓi, lḥiɣ i lḥif ad t-ɛettbeɣ, ɣas tmeḥneɣ di temẓi, tura lḥif ad susfeɣ, zemreɣ ad zegreɣ tizi, ɣef laẓ-iw ad xedmeɣ. Tenna yemma zwir s lsas, ttxil-k ɛemreɣ axxam, ma ad ddun les problèmes, tili, wwiɣ-as-d azekka-nni la chanson, ɣriɣ-as-tt-id, yenna-k telha, xedmeɣ-as la musique, tgerrez. Et la deuxième phase, j'ai pensé une chanson un peu comique. Ɣriɣ-as-tt-id awal comique, xḍiɣ. Netta azekka-nni ad iruḥ, amek ara nexdem akka, ayen akka, comique, ur ttɣenniɣ ara comique. Acu ara nexdem akka, acu ara nexdem, ad ttxemmimeɣ, mmektiɣ-d, il y avait une chanson xedmeɣ-tt avant. Xedmeɣ-tt i Waɛrab Uzlag. Iɣenna-tt Aɛrab Uzlag en direct, iman di radio, ulac ttesjil. Mbeɛd Aɛrab Uzlag iruḥ iɣenna-tt Yusef Abjawi, mais ur tettwasjel ara. Ɣriɣ-as les paroles. Nnan-iyi ayɣer tḍeɛfeḍ, aql-ak tuɣaleḍ am yedmim, d lehlak-agi mi tehlikeḍ, ak ttxemmim, yenna-k imeslayen lhan, mais bṣeḥ lmusiqa mačči inu. Efk-as, walaɣ-as-d, annaɣ lmusiqa ur yi-teɛǧib ara. As mačči inu, mais yenna-k nekk le style-agi yedda ara fell-i. Amek ara nexdem? Qqim dinna tura yettḥessis i la chanson nniḍen, ufiɣ-as lehwa, da, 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 yenna-k akkagi, oui. Aya la tt-nsejjel, iḥfeḍ-itt imiren, nsejjel-itt imiren. Mbeɛd netta ad iruḥ. Nekkini ilaq ad ssufɣeɣ le disque-nni, nniɣ-as ṣaḥa, yenna-k tteswira, bṣeḥ, si lǧib-is yiwet tteswira akken, yenna-k, nniɣ-as, pas clair, yenna-k tagi bɣiɣ. Bɣiɣ da, da, ad ma tteswira-nni, ceggɛeɣ-tt-id, un mois après, teffeɣ-d disque, il avait un succès. Ok, ok. Ccfawat, Lewnis? Ah, ouais. Ah. Ccfawat i ɣ-ttarran ɣer temẓi. Asteqsi a Lewnis, deg umecwar i d-tecniḍ, xaṭer tikwal llan inaẓuren, llan imyura, kini ad yaru, à un certain moment, kini dayen ad ḥebseɣ. Iwala kini ad ccnu, kini wagi qla mačči d abrid-iw. Est-ce que kečč deg mi d-tenǧerḍ abrid-ik, tenniḍ-as wagi d abrid-inu, d ccna, s wagi s ara kemmleɣ tudert ar zdat, neɣ tikwal tesɛuḍ akkagi tiswiɛin anida iɣli-d fell-ak usirem, ineqḍeɛ usirem, as-tiniḍ ccna-agi ad ḥebseɣ asmi tebdiḍ tazwara, neɣ segmi tebdiḍ tenniḍ-as abrid-iw ad yenjer, akkagi ur tfaqeḍ ara mi d-tewwiḍ presque akter n uzgen n lqern. Mačči akka i telḥa. Mačči akka. Ar ass-a, ar ass-a, ur umineɣ ara ad cnuɣ azekka. Seg wasmi bdiɣ, ma xedmeɣ, ma yaruɣ Tizlit ma d-ters, tizlit ad taru, ad tecnu, ur ẓriɣ ara ma tili tayeḍ. Ur ẓriɣ ara ma tili tayeḍ. Ttasent-d. Dimi tura, ar tura, ma i d-isteqsi wabɛaḍ ad d-yini, melmi ad txedmeḍ ajdid, ad s-iniɣ ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma ad yili neɣ ur yettili ara. Wannect-agi n tidet. Mačči meḥsub pour faire l'intéressant, neɣ bac, non. Ur ẓriɣ ara. Tura, tura, lukan ay d-testeqsiḍ, ad d-tiniḍ, ma txedmeḍ tuɣac sya ar zdat, akken ur ẓriɣ ara. Wakka i d-ruḥeɣ 50 sna ayagi. Tella yiwet n tallit deg useggas anida qqaren-ak tella tefsut, tefsut n tmedyazt-inek, neɣ deg akka. Yiwwas ad teqqimeḍ kan akkagi ad teqqar, yiwwas taɛwint ad tfeggeḍ. Melmi s-yehwa ad tfeggeḍ, ad tfeggeḍ. D acu, ar ass-a, di leɛmer i d-tfeggeḍ, tefka-yi-d ayen ur d-iyi-neɛǧib ara. Axaṭer ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ i wagad ay slen ayen ur d-iyi-neɛǧib ara, ayen ur qbileɣ ara nekkini. Nezmer ad d-nini sɛiɣ zzher deg wannect-agi, ayen d-ittruḥun yettɛǧab-iyi. Alors, llan kra n yisteqsiyen bac akken ad neddu di lebɣi i wid ad d-ttwalin akka lawan-a. Anaẓur i k-yecban, xaṭer ma tmuqel ayen akk tecniḍ, llan wid ifehmen belli deg tamedyazt tcennuḍ, tcennuḍ ayen ttidiren yimdanen, mi tikwal ad d-tmagreḍ imdanen ad ɣilen akk ayen tecniḍ, ayen tettidireḍ. Est-ce que ḍerrunt-d akkagi yid-k? Ah oui. Ah oui, annect-agi iwar bac, iwar bac ad tessamneḍ lɣaci belli ayen i d-tecniḍ mačči d ayen i yeḍran yid-k. C'est, je sais pas, c'est de la création. La création-agi mačči d ayen kan tɛiceḍ, mačči d ayen teddreḍ i iman-ik. Lukan i ddreɣ yark ayen i d-cniɣ, tala aql-i ahat ur ssawaḍeɣ ara ad t-id-cnuɣ. Ulamek. Lukan ad d-tessemlileḍ, ad d-teqqneḍ yakk tuɣac, ad tafeḍ, ur ẓriɣ ara, ilaq-iyi ad ɛiceɣ acḥal, ilaq, aql-i ɛiceɣ 100 sna neɣ ɛeddaɣ, i wakken ad idireɣ annect-nni. Xaṭi, la création, c'est autre chose. Création, c'est des idées. Est-ce que d tiktiwin i d-ittruḥun, neɣ d tidyanin i twalaḍ, neɣ d ayen i d-ak-d-ḥekkun? Llant tedyanin i walaɣ, llant tedyanin i d-ḥekkun, llant tedyanin surtout i ɣriɣ, ça m'inspire. Je sais pas, l'exemple, Ammi. Ammi, par exemple. Ata Ammi, je m'excuse. Iruḥ-d ɣur-i, yenna-k aql-i hakda, ad sejleɣ ta chanson. Je me suis inspiré de Prince Machiavel. Nsejjel la chanson-nni, mi nekkini la meẓrak, Machiavel. Ruḥ uɣeɣ-d le livre, ɣriɣ-t, ufiɣ belli ça n'a rien à voir, et puis ayen ixdem netta yezza kter n wayen ixdem Machiavel. C'est vrai, Machiavel, ɣriɣ le Prince Machiavel, mais le machiavélisme. On appelle Machiavel, en principe, c'est mauvais. Qqaren-ak c'est mauvais. Mais en fait, non. C'est une technique de gouvernement, c'est une technique de pouvoir. C'est amek, comment acquérir le pouvoir et surtout, surtout, comment le garder. C'est ça le. Donc, ad teɣreḍ taktabt. Lukan ad d-tiniḍ, lukan ad tt-id-tettmasl une traduction, neɣ une adaptation. Non, c'est pas ça. Mais taktabt-nni tezmer ad k-tefk tiktiwin. Image. Ad k-d-tefk l'idée, ad tecnuḍ ayen nniḍen. Ayen, mais par honnêteté intellectuelle, ilaq ad tbedreḍ. Ansi d-tugmeḍ. Ansi d-tugmeḍ, ansi i k-d-tusa tekti-nni. Donc, oui, l'idée tusa-d si Le Prince de Machiavel, mais ce n'est pas du tout Mačči d ayen i d-tḥekku tektabt n Le Prince i d-cniɣ. Je l'ai adapté complètement akken tt-ttwaliɣ, akken tt-walaɣ nekkini. Tewwiḍ-tt ɣer tilawt i nettidir nekkni. Voilà, c'est tout. Leqrun mxallafen. Lqern i yɛic Machiavel, lqern i yɛic Lewnis mxallafen. Tamurt temxallaf. Timeslayin mxallafent. Ṣṣenf n leḥkem. Dinna tigulda, daki isem-is, tigduda. Mačči kif kif. Kullec imxallaf. Lameɛna netta iruḥ ɣer ṛṛuḥ n tektabt, n wedlis-nni. D waki i d ak-d-nniɣ sgelli, ma iɣer taktabt, win yessnen ad iɣer, yessen amek ara iruḥ ɣer ṛṛuḥ n tektiwin, ɣer ṛṛuḥ n tektabt. Akken s-ihwu tamurt i s-ihwu tekka-d tektabt-nni. Win i s-ihwun yaru-tt. Lqern i s-ihwun ikka-d seg-s. Lameɛna, illa wayen ittḥazen timura kaffa u di kul lweqt. Voilà. Tfeḍḍel, a Dda Kamal. C'est l'histoire du quart de ton. La musique tura. Parce que netta i d ssebba. Zik, tesla ki les chansons akkagi, ya ayen tettɣenni la chanteuse, wayen tturar le musicien, la parole. Alors, mbeɛd kini uɣeɣ-d la guitare. U ufiɣ tuɣ ma mi naturel ala, mi bémol, macakin, mbeɛd ur ufiɣ ara. Yella Ɛebdelkrim Ḥbib, c'est un grand musicien d atunsi, yezdeɣ à côté-inu. Nniɣ-as, Ɛebdelkrim Ḥbib, la guitare-agi, elle est fausse, neɣ amek? Nniɣ-as, ma urareɣ akkagi, akked wak, yenna-k, non, il y a le quart de ton. Amek i le quart de ton? Yenna-k dagi ilaq, gar mi bémol, mi naturel, il y a une barrette, ilaq une barrette. Ad tt-txenqeḍ. Ruḥ nekk ḍebbreɣ, bac ur ṭṭewwileɣ ara. Bac ḍebbreɣ-d lxiḍ akkenni, dɣa azekka-nni wwiɣ-tt i win i f-id-uɣeɣ Colin, rue Dumont d'Urville, nniɣ-as xdem-iyi-d, yenna-k, mais c'est une fausse, maɛlic. Ixdem-itt-id tura i simar, mbeɛd kkateɣ lɛud. Teqqim ɣur-i, ruḥ, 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 ruḥ. Iwa, yiwwas Lewnis iɛedda-d, nripiti deg uxxam les chansons ara nexdem, nekk tturareɣ lɛud. Yenna-k la guitare-agi. Nniɣ-as, yenna-k yezmer ad urareɣ yes. Nniɣ-as awi-tt. Yewwi-tt, ixṣa waḥed yumayen neɣ tlata yuɣal-d, yenna-k il est fausse. Acuɣer il est fausse? Yenna-k, ma, nniɣ-as non, winna le quart de ton. Ah bon, dagi, mi naturel, yurar, yenna-k, ah, bak, agi ɣur-k lḥeqq, yewwi-tt, yetturar yes akken. Iṣewwer-d yes, wissen amek. Ihi mbeɛd, les jeunes, aytma la célèbre akkenni, ttwalin acu yexdem la guitare-ines. Alors, seg wass-n tura ass-agi, wid ixeddmen les mandoles, les guitares, tili ma tebɣiḍ mandole kabyle, yexdem quart de ton. Nsi ssebba-s. Quart de ton. D acu ad d-terreḍ teqsiḍt-agi, Lewnis? Ah oui, non, mais le quart de ton, c'est-à-dire, aṭas i yi-d-yewwi, aṭas i yi-d-yewwi, axaṭer tella, yesɛa une sensibilité, Kamal, qui est un grand musicien, yeẓra d acu-t. La sensibilité mačči kif kif. Llant des musiques i xedmeɣ, lukan mačči s le quart de ton, ur tent-cennuɣ ara. Ixuṣṣ-itent kra. Mais ma s-rnuɣ le quart de ton, ttḥulfuɣ-as. Donc, le quart de ton-nni, asmi s-faqeɣ, c'est vrai, mais la deuxième fois, i s-faqeɣ. Voilà. Asmi s-faqeɣ, ça y est, je l'ai adopté, mais xedmeɣ des chansons akka, mebla le quart. Mebla le quart, mebla le quart, c'est autre chose. C'est-à-dire, mi t-walan di tteswira, di la guitare-nni yesɛa hekda, uɣalen les jeunes sɛan ad ɣnin am netta. Eh ben, tura yuɣal wid ixeddmen les mandoles, wid ixeddmen les guitares da, ma tebɣiḍ une guitare kabyle, ilaq-as quart de ton. Tebɣiḍ un mandole kabyle, ilaq-as du quart de ton. Mais avant lui, ulac-it quart de ton. Mais, c'est-à-dire, texleq-d mythe, xaṭer tikwal, win ixeddmen le quart de ton, kini am Ayt Mengellat, uɣal win yettaǧǧan cclaɣem am Lewnis Ayt Mengellat. Mais c'est ça, mačči d ɣur-neɣ. Tuɣal d C'est-à-dire, la cclaɣem, ucan le quart de ton. U daɣen, xaṭer weqqar kunwi ad yimɣur yimẓi. La modestie-ines. Par exemple, yiwwas yessawel aqla kan nruḥ, parce que ḥemmel ad iṭewwel. Iruḥ ɣer Fransa, ilaq ad yuɣal ɣer tmurt, yesɛa ccɣel. Et il faut réserver studio, ad yesǧel matalan mardi, netta yewweḍ dimanche, tameddit-nni nečča imensi deg uxxam, kda. Acu yenna-k, une petite chanson, une petite chansonnette akka, akka. D'accord. Rebbi tin akkenni, ansi d-tekkiḍ ay agu. Ay, iwala-tt-id akka, tan, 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 acu, mizan, zendum, ta, ta, dum, tak, tak, tak. Azekka-nni nruḥ à la Résonance, nsejjel-it, la chanson Cenci, c'est toute une histoire, tu peux faire un film. Alors, les musiciens, il y avait Lbaroudi, il y avait trois ou quatre musiciens, comme ça, alors, lmizan yettbeddil. La chanson, elle fait plus de 20 minutes. Akken. Akken. Tak, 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 aya, on a répété, on a répété. Allez, on essaye. On a essayé, tak, tak, ansi d-tekkiḍ ay agu, da, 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 armi tfuk. Hakda, allez, on enregistre. Yenna-k, on n'enregistre pas. Acuɣer? Yenna-k akka. Akka yehdu Rebbi, ça c'est la répétition. Yenna-k akka ara teqqim. Teqqim, c'est une, ma tesleḍ, twehmeḍ, yeɛni, c'était parfait. Acuɣer? I teɛǧeb. Ur zmireɣ ara ad tt-cnuɣ une deuxième fois s wul-nni i s-tt-cniɣ. Pour moi, c'était la répétition, yeɛni, allez. C'est vrai, c'était une répétition. C'est des répétitions. Bien sûr, ẓriɣ belli c'était ça. On était en train de faire des répétitions. Ça y est, il est formidable. Tura, on enregistre, on n'enregistre pas. Eh oui, xaṭer ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad rreɣ ayen ṛṛuḥ-nni i s-fkiɣ, ẓriɣ iman-iw, ssneɣ iman-iw quand même. Donc, lukan i yi-truḥ, lukan i yi-truḥ tinna, jamais ad tesɛu ṛṛuḥ-nni tesɛa. Taki dɣa ay agu. Sɛiɣ nnuba di lweqt-nni di ṛṛadyu, ɛerḍeɣ-t-id. Ihi, ɛerḍeɣ daɣen kra n les étudiantes akkenni n tesdawit-nni n Lezzayer. Ihi, nekk walaɣ-t di lawan-nni yella ur d-ikeffu ara awal, yettṣeḍḥa aṭas. Ihi, qbel ad nekcem s astudio, ruḥeɣ ara ɣur-s, bon, lamma nemyussan u kullec, lamma ruḥeɣ ara s-iniɣ, Lewnis, ttagad amikru, aql-i da, aql-i da. Yekfu umikru, nebda nettqeṣṣir, taḍsa, d-tawi timucuha, dinna. Mbeɛd sawlen-aɣ-d bac ad nekcem, nekcem s astudio, nebda lehdur. Bdiɣ-d nekkini, ta, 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 et puis, bon, idda-d akken d, nebda la nhedder, kullec. Armi tekfa nnuba, neffeɣ-d, inna-k cniɣ-d tinna ay agu. Nniɣ-as oui. Inna-k mazal tt-kfiɣ. Tellement yekcem di lleɛb, parce que il a été mis en confiance, yesɛa laman. Iwala ulac lehdur-nni n tḥiliwin, winna, lehdur-nni n nnkud, wala lehdur n wul, yerkul d agad akk iḥemmlen ayen ixeddem, donc iserreḥ i yiles-is, iserreḥ i taɣect-is. Wagi i d Lewnis Ayt Mengellat s lǧehd umeslay, akked anatik s la modestie-ines tameqqrant, yewweḍ d akken mazal ttɛawint u mazal aɣ-d-tagem aṭas ɣur-s. Le 2 et le 3 novembre, di tzeqqa l'Olympia, ad nemlal akk Lewnis Ayt Mengellat. Qqimet yid-neɣ, ad nwali tadlelt, ad nuɣal ar uḥric wis tlata. Ad nuɣal ad nkemmel awal dima akked inebgawen-nneɣ, Lewnis Ayt Mengellat, Ben Muḥemmed, Kamal Ḥemmadi. Tura nɛeddi ar uḥric wis tlata, aḥric wis tlata. Ad d-smektiɣ d akken Lewnis Ayt Mengellat d win i yesɛan snat les dates ad t-yecnu di tzeqqa l'Olympia, le 2 et le 3 novembre-agi zdat-neɣ. D tazeqqa i yemmusan aṭas, mi Lewnis Ayt Mengellat d anatik, din i yebda, mačči din i yebda, ala, din i yecna, i tikkelt tamezwarut, ɣas ma zemreɣ ad d-iniɣ d akken dagi d Kamal Ḥemmadi ara t-id-iwekkden. Est-ce que tezmer ad d-tini belli Lewnis Ayt Mengellat d netta i d acennay aqbayli amezwaru i yecnan di l'Olympia? Aqbayli amezwaru. Ulac uqbel-is win i yecnan deg l'Olympia. Leqbayel, Leqbayel d amezwaru, oui. Voilà. Alors, ad zwireɣ deg Kamal, Dda Kamal, ad nawi. Alors, ḥku-yaɣ-d taqsiṭ-agi n l'Olympia, xaṭer quand même. Efk-asen tura la date melmi akked ssaɛa, melmi. Ah, yerbeḥ a Dda Kamal. Alors, samedi le 2 novembre, ɣef 8 n tmeddit, le dimanche le 3 novembre, ɣef 4 n tmeddit. Ẓriɣ belli aṭas ara yilin, ẓriɣ belli aṭas ara ixemmen di la chaîne. Ẓriɣ si tura xir, truḥ ad teṭṭfem imukan-nwen uqbel ad ken-ifat lawan i tmeɣriwin-agi n Lounis Ayt Mengellat di tzeqqa l'Olympia. Donc le 2 novembre à 20 heures et le 3 novembre à 16 heures. Dda Kamal, d amek teḥkiḍ taqsiṭ n l'Olympia lakked Lounis Ayt Mengellat? En 78, 41 iseggasen tura u 9 cchur, ma s-nini akkagi, amek i d-tewweḍ la date-agi, amek i iruḥ Lounis Ayt Mengellat ad yecnu l'Olympia, alors que d lḥaǧa, ahat imir-nni, yuɛer bac ad iqerreb yiwen ad yecnu di l'Olympia. Lounis si zik yettkukru le public, ma ur iḥemmel ara ad iwali akursi yefreɣ. Nexdem qbel l'Olympia, yexdem aṭas l'Atlas di Lezzayer. Alors, ma lɣaci usan qbel ad nebdu, ad yettḍilli ma yella lɣaci, ma iwala kursi yefreɣ neɣ sin, ad yettergigi. Ilaq daymen complet. U yeɛni jusqu'à les galas iɛeddan dinna daymen complet. Yusa-d yexdem dagi i Fransa, des galas, ur ẓriɣ acḥal. Mais yiwwas, waqila d le premier gala ixdem-it di Drancy, neɣ akka, Lounis? Argenteuil. Argenteuil. Umbeɛd txedmeḍ Aubervilliers, neɣ anda? La Mutualité. Alors, yiwwas, yenna-k, voilà, akka aql-i xedmeɣ gala din di Paris. Mux ḍebbreḍ belli telle date ad nruḥeɣ. Netta yesɛa un producteur, netta yeɛdel mliḥ yid-s, Lounis ileḥḥu mliḥ, netta yefreḥ, myeḥmalen. Ruḥ ɣur-s Brahim Unaṣer, nnan-as, voilà, Lounis yebɣa ad ixdem un gala. Il était au moins dans un, gar wagur. Yenna-k d'accord. Nniɣ-as muqel tura la Mutualité, neɣ kda, yenna-k ad nẓer. Neswa akken lqahwi, nruḥ. Waḥed 3 jours après, yusa-d, yewwi-yi-d akka lekwaɣeḍ nnḍen akkagi, avec le contrat, l'Olympia. Yenna-k, ça y est, telle date à l'Olympia. Nniɣ-as, neɣ l'Olympia mazal. Ur yewjid ara. Ad yernu aseggas neɣ ɛamayen, yenna-k, non, ça y est. Nniɣ-as, a weldi, mazal, nekkini pour moi, mazal cwiṭ. Yenna-k, non, ça. Mi d-isawel netta, nniɣ-as, a weldi, ça y est, atan Brahim yeṭṭef-d l'Olympia. Yenna-k, l'Olympia, la, la. Ad k-yehdu Rebbi. Nniɣ-as, tura dayen, nniɣ-as, signé le contrat, ad tt-nexdem. Nniɣ-as, tura la photo. Ad tt-id-kkseɣ si le disque, neɣ nekk ad k-nceggeɛ la photo. Tecfiḍ neɣ ala? Iceggeɛ-iyi-d une photo avec chemisette akkagi. Wwiɣ-as-d Ibrahim, la photo ur yi-teɛǧib ara. Wwiɣ-as-d Ibrahim Unaṣer, il a fait des posters. Ad truḥeḍ n'importe quelle la porte de métro, ad tkecmeḍ, ad tafeḍ Lounis Ayt Mengellat. Ixdem publicité immense. Ṣaḥa yewweḍ-d, acu tebɣiḍ comme musicien, newwi-d quelques musiciens xedmen yid-neɣ, on a répété, mi nfuk la répétition, yella lweqt bac ad nruḥ ad nsew lqahwa. Netta mazal-it yeqqim akken yettergigi, si zik yettagad akk le public-ines. Ihi nruḥ ɣer lqahwa, en face l'Olympia, akked les musiciens, ntess lqahwa, armi d-iruḥ uɛessas-nni ixeddem Ibrahim Unaṣer, ɣiwel ad nebdu. Nekk walaɣ lɣaci teččur din berra zdat l'Olympia. Nniɣ-as ad kecmen lɣaci, mbeɛd ad nekcem s leɛqel. Yenna-k non, lɣaci kecmen teččur. Iwi, yenna-k ur ufin ara imukan. Eh ben, c'était... Alors, Lounis Ayt Mengellat, quand même, yal anaẓur yessaram, neɣ tikwal yettargu ad ixdem tizeɣwa timeqqranin. Est-ce que Lounis Ayt Mengellat, win i yemnen ad ixdem l'Olympia, neɣ tusa-yak-d kan akkagi, xaṭer ɛla ḥsab Dda Kamal, i tazwara ur s-tebɣiḍ ara, neɣ ur tenniḍ-as mačči d lawan-is? Tura, l'Olympia, nessin-itt yakk imir-nni, nessin-itt de réputation. Tsemma, c'est une salle mythique. Donc, nekkini, 78, tsemma, c'est vrai, yesɛa lḥeqq Kamal. Je n'étais pas vraiment, mazal ur walaɣ ara iman-iw wwḍeɣ ad xedmeɣ l'Olympia. Meɛni, bon, puisque yeṭṭef-itt-id l'éditeur, donc xedmeɣ-tt. Mais mačči, yettma mačči d, ahat lukan ssarmeɣ l'Olympia, ad tt-ssirmeɣ i mbeɛd. Ma akka i d-yenna Kamal, ɛamayen, 3 snin neɣ 4 snin neɣ après. Mais mačči deg imiren. Deg imir-nni, c'est vrai, ma ur wjideɣ ara, meḥsub ur ḥulfaɣ ara d yiman-iw wejdeɣ i l'Olympia. Meɛni, am akken qqaren, on m'a mis devant le fait accompli. Donc, Brahim Ounaṣer, yexdem, yeṭṭef-d l'Olympia, yestenya les contrats, kullec. Nekk xedmeɣ-t. Alors, keččini i iḥemmlen aṭas le public-inek, la preuve, tesɛuḍ le trac, ikeččem-ik lxuf, mačči d lxuf axaṭer, wala c'est un signe de respect, xaṭer tettqadareḍ le public-inek, d acu i nezmer ad d-nɣer, d amek i d-iluḥ deg l'Olympia tamezwarut, xaṭer Lewnis Ayt Mengellat, tenna-d deg imeslayen-ik belli ur tɣileḍ deg uqerruy-ik, tenna-as belli mačči d lawan l'Olympia, d kečč i d acennay amezwaru n teqbaylit ara iɣennin di tzeqqa n l'Olympia, kečč ad truḥeḍ ad tecnuḍ di l'Olympia, amek i d-yella ussan-nni uheggi ar dinna? Ussan-nni uheggi, wellah ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ, ur cfiɣ ara. Tellement, ahat d lḥaǧa i bɣiɣ ad tt-ttuɣ, tellement tewɛer fell-i ass-n. Meɛni zemreɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, yeɛni tidet, tagi cfiɣ-as mliḥ, ur zmireɣ ad tt-ttuɣ yakk. L'Olympia, a été réussi grâce au public. Au public, asmi i nekfa, ur ẓriɣ ara ma yecfa Kamal, mi nekfa le gala, iruḥ-d Jean-Michel Boris. Netta i yellan directeur. D aḍeggal n, d aḍeggal n Cocatrix. Cocatrix. Iruḥ-d, yenna-d, ça existe un public comme ça ? Ben, nniɣ-as, vous l'avez vu, yenna-d, est-ce que ça vous intéresse de faire partie de l'écurie de l'Olympia ? Ce qu'il appelle, netta, d acu umi semman imir-nni, c'est un jargon, yenna-t, la profession, l'écurie, tsemma, les habitués. Les habitués, l'Olympia, c'est-à-dire ils ont un groupe d'artistes i d-yettɛeddin régulièrement, melmi bɣan ad d-ɛeddin, ad d-siwlen ɣer l'Olympia, neɣ ad d-ruḥen ɣer l'Olympia, sinin on veut être programmé. Bah, yessefhem-iyi-d d acu. Bien sûr, bien sûr, mais je pense que c'est le rêve de n'importe quel artiste d'être, yenna-d ihi, il m'avait demandé une sorte de dossier imir-nni et tout. Wwiɣ le dossier et tout. Si 78, almi asmi tenza l'Olympia en 2000, 2003 waqila, neɣ 2004, wellah ma cfiɣ. Melmi bɣiɣ l'Olympia, ttruḥuɣ, d l'Olympia i yettprogrammin. Mačči d lkris i d-nkerru. C'est-à-dire, j'étais programmé par l'Olympia. L'Olympia. Tagi d tajmilt tameqqrant ad tuɣal i Ad tuɣal i le public. Moi, je n'ai aucun mérite. U d acu, nekk uliɣ-d xedmeɣ, cniɣ. C'est la modestie. D aya. Modestie. Oui. Tu sais, à Kamal, en dehors de l'Olympia, la première grande salle i yexdem, c'est l'Atlas à Alger. Équivalent de l'Olympia. Eh ben, ixeddem weḥd-s, ad tmuqleḍ lɣaci, imɣaren, ilmeẓyen, imecṭuḥen, ad tḍileḍ akkagi, ruḥ, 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 ixdem, ixdem, ixdem. Mbeɛd, yiwwas ixdem l'Atlas, seggmen-tt dinna di tmurt, ixdem un gala, sulnaɣ-d, ilaq akken ddukklen nekk d Ben Muḥemmed, ad ixdem, nruḥ neḥḍer, il a répété, tak, tak, tak. Mbeɛd qrib ad yebdu, ad yeffeɣ. Ḍalleɣ-d akkagi, ad s-tiniḍ c'était le même public, 50 sna meqbel neɣ 45 ans, ad s-tiniḍ le public n wass-nni i d-yuɣalen. Ad twaliḍ timɣarin s ucebda, ad twaliḍ les jeunes ad tturaren, ad tafeḍ les jeunes ad ttmuqulen, ad s-tiniḍ c'est le même public. Ttruḥun bac ad slen. L'Olympia, ḥeḍreɣ-as merra, kul mi ara yexdem l'Olympia anda nniḍen, ḥeḍreɣ. Eh ben, l'Olympia, tin n wass amezwaru, akked tneggarut i ẓriɣ, c'est le même public i d-yuɣalen. D widak n wass-nni i d-yuɣalen ass-agi. Rnu tayeḍ. D wid-nni ad d-yuɣalen, rnu ad d-awin arraw-nsen. Yal tasuta, wagi daɣen atik, bal ma tmuqed Lewnis Ayt Mengellat, d yiwen gar inaẓuren am akken yesɛa un contrat moral akked twaculin, mačči kan akked d umdan. Xaṭer tawacult, le grand-père, le père, le fils, le petit-fils, et cetera. Akka d-qqar deg wawal-ik, ahat en 78, yusa-d baba-s akked mmi-s, en 2019 ad d-yas baba-s, mmi-s, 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 mmi-s n mmi-s. Kečč c'est le même public, c'est d widak-nni à 50 ans i d-yuɣalen tura. Alors, balak, tessneḍ daɣen atik Lewnis Ayt Mengellat, lɣaci ssnen Lewnis Ayt Mengellat, ma twalin sur scène. Amek i yettili Lewnis Ayt Mengellat di les coulisses? Xaṭer netta ur d-yettṛipundi ara, kečč ad d-imeslay. Yettergigi. Yettagad. Mačči yettagad meḥsub belli ayen yexdem ur yettɛaǧab ara neɣ kra. D leqder, leqder n wigad-nni d-yettasen. Ur ssineɣ ara aṭas ifennanen i yettqadaren wigad d-ittruḥun ad ẓren akken t-ittqadar netta. Yettagad ad ten-isnuɣni. Ad ikcem di tazwara, qlilit wigad d-ittawḍen di lweqt. Netta yezga di lweqt. Ma yella ur llin ara rridu di lweqt, mačči sɣur-s i d-tekka. Netta yella din. Yiwwas kan i d aɣ-teṭṭef, ur newwiḍ ara di lweqt. Winna di la foire n Lezzayer. D lɣaci, pourtant, yeɛni nruḥ zik lḥal. Nruḥ si Lezzayer bac ad nruḥ la foire. Lameɛna ayen illan lɣaci ass-nni, axaṭer tella lḥefla-nni, d ayen leɛmer ẓriɣ. Ihi newweḍ azal n ssaɛa n retard. Lameɛna ula d lɣaci yewweḍ-d en retard. Ula d lɣaci ur d-wwiḍen ara di lawan. Wamma anda nniḍen, izga di lweqt. Tis snat, mačči ad icnu kra n tuɣac kan akka kini dayen tura. Fkiɣ-asen lḥeqq iṣurdiyen-nsen dayen. Ilaq ad ten-id-issefreḥ. Ad yeɛreḍ akk ad ixdem lmeǧhud-is i wakken lɣaci ad d-iruḥen, ur neddmen ara, ad ruḥen ferḥen, yerna ad d-uɣalen. Voilà, c'est leqder. Leqder. Wayagi yerra-yas lxir i public. Xaṭer ayen ara yexdem ass-agi xir n wayen i yexdem iḍelli. Akken ara yecnu ass-a xir n wayen i yecna iḍelli. Daymen ɣer zdat. Alors, yerra-yas lxir i leḥbab-nni t-iḥemmlen. Alors, ur neddmen ara imi t-ḥemmlen. Xaṭer ayen ara yexdem ass-a xir n wayen i yexdem iḍelli. Ulac ayen ara yexdem azekka xir n wayen i yexdem ass-a. Lewnis Ayt Mengellat, xas ulamma tecniḍ aṭas di l'Olympia, mačči tikkelt taneggarut, ssarameɣ, mačči tikkelt taneggarut, mais est-ce que tikkelt-agi, la date-agi, le 2, le 3 novembre, sɛant udem nniḍen yemxalaf ɣef tid iɛeddan? Balak ur fhimeɣ ara asteqsi-agi. Tecniḍ. Ad yili d surprise. Ala, est-ce que ad yili xaṭer tikwal anaẓur, 78 asmi tecniḍ di l'Olympia, i tikkelt tamezwarut, ad truḥeḍ s l'Olympia, tenniḍ-id belli tkukraḍ, mačči tqubleḍ taswiɛt. Tura, ahat ad ddunt vers les 50 ans de carrière. Xaṭer tura 41 iseggasen, mbeɛd ad tecnuḍ di tzeqqa-nni n l'Olympia. Est-ce que yella uḥulfu yemgaraden, xas ulamma tecniḍ acḥal akk, tecniḍ aṭas di l'Olympia. Est-ce que tikkelt-agi, est-ce que yella uḥulfu yemgarad, neɣ am tigi, am la date-agi, am tid iɛeddan? Ɛla ḥsab-iw ur yezmir ad yemxallaf. Ur yezmir ad yemxallaf, axaṭer nekkini un gala, akken s-ihwa yili, ttkukruɣ-t. Ttkukruɣ-t, donc ssewjadeɣ iman-iw. Akken ad ssewjdeɣ iman-iw i tmeɣra ay yilin dans une petite salle, ad ssewjdeɣ iman-iw dans une salle, i tmeɣra ay yilin dans une grande salle. Kif kif, tsemma lxedma-w ilaq ad tt-xedmeɣ akken ilaq. Ttagadeɣ, d acu i ttagadeɣ, en fait, Ttagadeɣ ad ɣelṭeɣ, ttagadeɣ ad sxeṣreɣ, ttagadeɣ, donc ttaseɣ iman-iw mliḥ. Donc, annect-nni irkel, ma i d-tiniḍ d l'Olympia, neɣ d l'Atlas, neɣ d anda nniḍen, neɣ une petite salle, kif kif. Lewnis Ayt Mengellat, gar zik daɣ akked tura, d wid d-iqqaren, wid i k-issnen akter, zik ur theddreḍ ara aṭas, imi tiliḍ sur scène ur theddreḍ ara, les musiciens drus, tura Lewnis Ayt Mengellat yettmeslay, imi ara yili sur scène yettqeṣṣir akked le public, en même temps l'orchestration tbeddel, anida tennerna. L'orchestration, zemreɣ ad d-iniɣ seg wasmi i d-ikcem Ǧaɛfer yid-i, d netta i d-iqennɛen i wakken ad rnuɣ les musiciens. Xaṭer yenna-d, zik ttagadeɣ les musiciens. Ttagadeɣ xaṭer di Lezzayer, Kamal, je pense, hein? Même à répéter, à répéter, mais c'est pas, xeddmen akken ad sen-yehwa. Akken akken ad ruḥen. Xeddmen akken ad sen-yehwa et tout, donc ad tiliḍ sur scène, wa ijebbed, wa ikerref, wa, qlil wi ixeddmen seg wul. Donc ttagadeɣ, ttagadeɣ, qqareɣ-as dderbuka akked la guitare-inu ur tezmir ad yi-teskiddeb. D ayen as-ḍelbeɣ ad yi-d-tefk. Ma d wiyaḍ, am akka. Donc, wwḍeɣ almi Ǧaɛfer ibeggen-iyi-d belli nezmer ad nernu des instruments, ur sexṣarent ara, xedmen les arrangements daɣen. Les arrangements et tout. Ur sexṣarent, au contraire, ad d-awint ayen ilhan, yettsemma, ayen ilhan i le spectacle. Umneɣ s wannect-agi. Umneɣ s Uqbel Ǧaɛfer, est-ce que d win i k-d-yessutren akken belli tzemreḍ ad ternuḍ di l'orchestre, neɣ ulac, neɣ d Ǧaɛfer, axaṭer d mmi-k, u d aḥbib-ik, u d ameddakel-ik, tefkiḍ deg-s laman, iqenneɛ-ik? Oui. Non, uqbel Ǧaɛfer, uqbel Ǧaɛfer, ɣas ma yella xedmeɣ, ur zmireɣ ara, ur cfiɣ ara acḥal les galas i yellan. Ɣas ma yella xedmeɣ akked les musiciens nniḍen, ur ttkaleɣ ala f yiman-iw. Ttkaleɣ s wayen i xeddmeɣ s la guitare. Yiwwas kecmeɣ-d ɣer Laṭlas, ttuɣ ayen, ttuɣ adrabki. Teḥkiḍ-aɣ-tt-id. Kecmeɣ weḥd-i. Adrabki, yuɣal, yeqqar, ulac adrabki. Je n'avais pas prévu adrabki weḥd-i. Dɣa nniɣ-asen di la scène, nniɣ-asen, yella wi yessnen ad iwet dderbuka, tili dderbuka di Laṭlas. Ttilin les instruments de musique. Yekker-d un spectateur. Yiwen si lɣaci d-ikecmen, ixdem-d akkagi, yenna-d, aql-i da. Nniɣ-as, ali-d. Yuli-d, yeṭṭef yid-i dderbuka, yekfa le gala. Tu vois. Yettsemma, waki bac i k-d-iniɣ, mais acu l'accompagnement. Est-ce que xaṭer Lewnis Ayt Mengellat iḥuss iman-is belli d amedyaz, lmusiqa yerna-tt-id sufella i wakken ad tezreɛ tiktiwin n tmedyazt-ines, neɣ Lewnis Ayt Mengellat d tamsalt anida ur d-tufiḍ ara wid ma tefkeḍ tayet anida ad k-d-ifk ayen i icudden akk ɣer l'orchestration, ayen icudden ɣer uẓawan? Mačči d ayen, ahat txuṣṣ-iyi tmusni daɣen. Txuṣṣ-iyi aṭas tmusni di lḥaǧa n la musique, lmusiqa. Donc, ur zmireɣ ad d-iniɣ ssneɣ lqima d'un violoniste d acu ad d-yefk, neɣ d'un pianiste d acu ad d-yefk, neɣ d, yettsemma, cwiṭ-nni i ssneɣ d la guitare-nni. Tinna ur tt-slaweɣ ara mliḥ. Slaweɣ-tt kan akken, awi-d kan ad d-tefk ayen i as-ḍelbeɣ. C'est-à-dire une musique, je l'ai imaginée, je l'ai composée. La guitare, acuɣer Lewnis, comme acḥal iseggasen ayagi, mi mazal tura, la d-iqqar Lewnis Ayt Mengellat tikwal iɣelli di lmizan, est-ce que la ɣas dik tezmert-ik, neɣ d acuɣer? Lmizan, nekk, lmizan, presque 50 sna i ɣliɣ di lmizan, ur faqeɣ ara di yiman. Ur yeɣli ara di lmizan, lmizan. C'est-à-dire que le charme i yesɛa, tura à force yetturar weḥd-s s tgitart, la guitare akked ṣṣut-is dduklen. Dduklen. Ad s-tiniḍ c'est sa voix i d-iteffɣen di la guitare-nni. Yiwwas ɛerḍeɣ-t-id ur nnuba akka bac ẓriɣ belli ad yecnu et tout ça. Nehder bac ad yecnu kra n chorale. Nniɣ-as, acu tebɣiḍ, les musiciens ad k-ten-id-awiɣ. Yenna-d akka, nekk zemreɣ ad iliɣ kan weḥd-i. Alors, Ben, kan, xaṭer daɣ ccfawat lɛali-tent. Yiwwas Lewnis Ayt Mengellat yecna di l'Olympia, truḥ kečč akked Dda Lmulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu yerḥem. Dda Lmulud, cfiɣ, ama di tmurt, ama daki, ma yecnu Lewnis, ad iruḥ. Yezga yettruḥu. Donc, yiwwas, donc, nemlal akka di l'Olympia, yufa-yi-d lḥal nekk ruḥeɣ-d si tmurt, netta daɣen yella daki. Nruḥ akken neddukel, neḥḍer yakk i tmeɣra-nni. Tikkelt nniḍen daɣen-nni, tagi bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ, xaṭer mi la icennu Lewnis, lliɣ nekk d yiwet n tmeddakelt akka, wennar akin n tẓuri, nettat txeddem amezgun, théâtre. Metteur en scène. Ihi nruḥ nemlal dinna, neqqim akken. Ihi nettmuqul, nsell u nettmuqul. Ihi nwar akka, llan wagad i d-ikkren ad ceḍḥen. Wiyaḍ neṭqen-d, nnan-as, "Ǧǧet-aɣ ad nsel, qqimet," kda. Mbeɛd tella-d l'entracte, mi akken iḥbes ccna akka amecwar. Neffeɣ-d akken nekk yid-s ad nehder, dɣa nehder-d f wayaki. Tenna-k, "Ur fhimeɣ ara acuɣer akka wigi ur bɣin ara lɣaci ad ceḍḥen." Tenna-k axaṭer, nniɣ-as acuɣer, tenna-k axaṭer Lewnis, ma ad nruḥ akka ɣur tmeɣra yecban ta, nettruḥu-d i wakken ad as-nini aql-aɣ yid-k. Mačči bac ad as-nsel. Bac ad as-nsel, ilaq ad neqqim weḥd-neɣ di texxamt, u ad as-nsel, ad nsers ddehn-nneɣ ɣur wayen d-iqqar, u ad as-nsel s leɛqel-nneɣ. Dinna ad as-nefhem, ad nẓer d acu i d-iqqar. Ma yella daki, bac ad as-nini, kemmel di tikli-yaki, aql-aɣ daki, tuyat-ik. Taki d tamezwarut. Tis snat daɣenni, ass-nni dɣa, yiwen umeddakel d aḥbib-nneɣ, Mulud Ayt Ɛmer, tessneḍ, yewwi-d mmi-s. Ya, nhedder akkenni, yessefhem-iyi-d acuɣer d-yewwi mmi-s. Yenna-k axaṭer mmi, yenna-k deg uxxam, yenna-k yemma-s, imawlan-iw, yenna-k nhedder akk s teqbaylit, yenna-k skud mazal ur yekcim ara lakul, mmi-yaki ihedder ala taqbaylit. Nhedder-as, ifhem-aɣ-d, nfehhem-it, dayen. Yenna-k asmi yekcem lakul, wagi d ayen ilaq aṭas n wigad yesɛan arraw-nsen daki, ad as-ḥessen. Yenna-k asmi yekcem lakul, yenna-k kra n, simmal nteddu, simmal aqcic lukan as-nhedder s teqbaylit, netta d-yettarra s trumit. Nek uɣaleɣ yiwwas ṭṭfeɣ-t, nniɣ-as a mmi, acu-t ṛṛay-agi? Nek nhedder s teqbaylit, kečč ad tettarraḍ s trumit, ay. Yenna-k isers aqerru-s ɣer lqay, yenna-yi-d, il n'y a que vous qui parlez cette langue. Ala kenwi i yettmeslayen tameslayt-agi. Ur tt-heddren ara berra. Yenna-k ihi, aql-i wwiɣ-t-id bac ad iẓer belli mačči ala nekni i tt-iheddren. U dɣa kra n wussan mbeɛd, steqsaɣ-t, nniɣ-as amek ihi, amek yuɣal-d s abrid? Yenna-k yuɣal-d. Xaṭer iwweḍ-d ɣer dinna, yesla i ccna n teqbaylit, yesla i irgazen, tulawin, heddren akk s teqbaylit, ihi tuɣal-it-id ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, yuɣal iẓra iman-is belli ur yelli ara weḥd-s. La force yesɛa, acḥal n tuɣac i yesɛa, waḥed 500 n tuɣac. Des fois netta ma yeɣni, yettuqim akken lkaɣeḍ-is n sqit akkagi, tamezwarut akkagi, saɛa, saɛa, lɛibad ṭalaben-as telle, telle, telle chanson. Ssin ad tt-id-cnuɣ, bṣeḥ ma ɣelṭeɣ, semḥet-iyi. Ben, annect-nni akk n tuɣac, iḥfeḍ-itent par cœur, c'est ça qu'il faut pouvoir. Agi d asteqsi. Tessneḍ akk tuɣac-nni? Neɣ tikwal yettruḥ-ak lxiḍ? Non, s wannect-nni n tuɣac, c'est-à-dire, tura, ma heggiɣ tameɣra, ad nexdem un programme. Un programme, winna ttawaḍeɣ-as mliḥ, trépétiɣ. Trépétiɣ-t i wakken ur ɣelṭeɣ ara, xaṭer ḥemmleɣ ara ad serseɣ ad qqareɣ, cennuɣ. Am akkenni, c'est mécanique, c'est pas ça. Donc, ilaq ad tt-ḥfiḍeɣ, ilaq ad tt-id-cnuɣ de tête, akka de mémoire. Mais tuɣac yakk i cniɣ, ɣas tin ur cniɣ ara 10 snin ayagi, neɣ 20 n sna ayagi, ilaq ad ṭṭfeɣ lxiḍ amezwaru usefru, zemreɣ ad ɣreɣ, ad d-mmektiɣ asefru-nni, ad t-id-ɣreɣ. Jebdeɣ amray, nadu da. Ilaq-iyi ameslay amenzu, un couplet, ilaq-iyi asefru, ameslay amenzu, i wakken ad d-mmektiɣ le reste. I tira, tettaruḍ-t ɣef tikkelt neɣ tettaruḍ s leɛqel, s leɛqel? Amek? Imi ara taruḍ asefru. Ad taruḍ alamma tekfiḍ ad tḥebseḍ, neɣ tzemreḍ ad taruḍ un couplet, umbeɛd ad truḥeḍ s leɛqel, ad d-tuɣaleḍ ɣur-s, ad tkemmleḍ tira. Yenna-yak-t-id sgelli. Zemreɣ ara. Taɣect yakk ma yeffat bdiɣ-tt, ilaq ad tt-kemmleɣ. Ilaq ad tt-kemmleɣ. Lukan ad ḥebseɣ di tlemmast, taɣect-nni truḥ. Ma tura daɣen illa Ǧaɛfer, ismekta-yi-t-id, ɣas ma yettu, illa Ǧaɛfer dinna f yidis-is. Les mélodies, les mélodies, les mélodies. As-tt-id-iqerr, ma ula d isefra. As-tt-id-iqerrej di tmeẓẓuɣt, dɣa dayen, as-d-ibdu imeslayen imezwura. Ma ula d lehdur-nni zik, neẓra, yella ur ihedder ara aṭas. Tura, Ǧaɛfer irẓa-yas asalu. Ǧaɛfer, xaṭer d imnecraḥ. Di ṭṭbiɛa-s d imnecraḥ. Ikkes-as cwiṭ akukru-nni n lehdur. Ulamma, bon, lehdur n waṭas yexḍa, lehdur n waṭas. Win icennun, lxedma-s d ccna. Ma yella tura aṭas ifennanen dɣa nettwali, ad tagari heddren wala icennun. Wayaki daɣen mačči d ṛṛay. Lameɛna akken neqqar s teqbaylit, cwiṭ ad k-sɛenser di kullec. Voilà. Voilà. Alors, Ben, mi ara Lewnis Ayt Mengellat, yal tikkelt mi ara twaliḍ sur scène mi ara icennu, d acu n ccfawat i d-ittruḥen ar wallaɣ-ik, neɣ est-ce que yemgarad tmeɣra ɣer tayeḍ, d acu i yettemgarad? Acu i yettemgarad? Aṭas i nexdem akkenni, mačči yiwet, mačči snat leḥflat. Ḥaǧa, yeɛni, i d-ittɣimen di ccfawa, yeɛni, yezgan, d akken izga ihuba ad isnuɣni wigad ad d-yasen. Meḥsub ad s-inin, "Ah, ass-agi ur d-icni ara akken ilha, ur iɛeṭṭil ara, wiki irkelli, ikkes-iten, zgan ɣur-s, zgan ɣur-s." Et puis, daɣen, akka tura tella-d lḥaǧa tajdiṭ akka, Ǧaɛfer, s tidet, nekk di lweqt yella nxeddem akken, mazal d-ibdi Ǧaɛfer, mazal d-ikcim. Ihi, zemreɣ ad iniɣ balak nekk d sin nettmettak taḥjurt akken. Parce que jamais, par exemple, ma t-id-qeddmeɣ, zgiɣ dinna, di les coulisses. Ad qqimeɣ din. Par exemple, si qqers lxiḍ. D ayen d-yeḍran tikwal. Ma si qqers lxiḍ akken. Lweqt-nni gar ma si qqers lxiḍ d ma t-id-yerr, ad iɛawed ad ikemmel, nekk ad kecmeɣ, ad ssedhuɣ lɣaci. Ur ten-ǧǧaǧǧaɣ ara ad nadmen, neɣ ad ffɣen, neɣ ad ten-ṭṭfeɣ s wawal, alamma walaɣ ikfa, ad ikemmel. Ad as-ǧǧeɣ amkan. Akka, tsemma akken i ḥulfaɣ d ayen i ilaq ad xedmeɣ. Xaṭer ma yella ur d-kcimeɣ ara, lɣaci atan yiwen ad ak-yini ruḥ ad sweɣ lqahwa, wa d kda. Mbeɛd ma d-uɣalen, ad t-id-afen yebda, tsemma d xerreb, d ikker wala akkenni gar lɣaci. Akken ur t-ḥmileɣ ara. Dda Kamal, tessneḍ Lewnis uqbel ad yebdu ccna, tura tessneḍ, mazal tessneḍ ameddakel kečč akked Dda Lewnis, ɣef wayen i icudden tura nnig 50 iseggasen n lfen. Mi ara yeqqim Dda Kamal ad iwali Lewnis ansi d-yekka, anda i d-yessaweḍ. Naɛam, nekkini Lewnis ḥemmleɣ seg wasmi mecṭuḥ ar ass-agi, u ar azekka, ncallah ma nedder. D afennan, iquder le public-ines, u le public-is yerra-yas-t-id. Alors, le succès-ines, yettsemma le succès-inu. Mi yessen Lewnis seg wasmi yella d amecṭuḥ, 3 ans, 4 ans, ma ad trépétiḍ Lewnis netta iḥedder, yettwali, kda, kda. Seg wassen, ala win, ala aytma Glatu, mi yessel seg wasmi yella 5, 6 ans, kda, kda, ar ass-agi tura atan qrib d amɣar. Di ṭunubil-is isell aytma Glatu, deg uxxam-is isell aytma Glatu, ayen nniḍen ur s-yeɛǧib ara. Meɛna tura aytma Glatu, ma t-waliɣ akkagi, ma waliɣ le succès-ines, ma waliɣ la salle teččur, que ça soit di l'Olympia, que ça soit di Zénith, que ça soit di l'Atlas di Lezzayer, yettsemma ttekkiɣ di le succès-ines cwiya. Parce que d afennan ḥemmleɣ, d argaz n lɛali. Voilà. Lewnis Ayt Mengellat, snat les dates, le 2 et le 3, yeɛni ɛla ḥsab ussan i d aɣ-d-ileḥqen, d akken samedi la salle teččur, le dimanche teqqim-d kan quelques places, donc wid i d-ɣ-ttawalen akka lawan-a, farṣet uqbel ad ken-ifat lawan. Est-ce que annect-agi-nni, ma d-nini, tecniḍ déjà di l'Olympia cinq dates, mačči kan deux dates. Xaṭer mačči tikkelt tamezwarut txedmeḍ akka snat les dates d'affilée, txedmeḍ déjà waqila xemsa neɣ setta les dates d'affilée déjà. Cinq dates, cinq ou six, wallah ma cfiɣ. Voilà. 94. 94. Est-ce qu'il y aura des surprises ? Neɣ ma llant des surprises, ur tezmireḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, parce que ce n'est plus une surprise. Non, non, non. Il n'y a pas de surprise. Il n'y a pas de surprise. Tella lḥaǧa nniḍen daɣen. Ttqadareɣ agad i d-ittasen, u di ddunit-iw ur d asen-skaddbeɣ. Ur zmireɣ ara ad sen-iniɣ aset-d, axaṭer ad yili ujdid neɣ ad ilint les surprises neɣ, non. Win ad d-yasen, yeẓra d acu ad yaf. Mreḥba yes, lɛeslama-s. Win ur nebɣi ara ad d-nas, ad t-ihenni Rebbi deg uxxam-is, ar tikkelt nniḍen, y a pas de problème. Akkagi i nleḥḥu seg wasmi i bdiɣ. Mačči ass-agi ad tt-id-snulfuɣ, ad d-snulfuɣ des surprises neɣ des, non. Et puis les surprises party, mačči di l'Olympia. Oui. Voilà. Alors, Lewnis Ayt Mengellat, uhat ad tesmektiḍ wid ttwalin akka lawan-a, donc, kunemti akked kunwi, le 2 novembre, ɣef 8 n tmeddit, ass n ssebt, ɛla ḥsab isallen, la salle teččur pour samedi, ɣas mazal kci tuḥ kan akka imukan, ass n lḥedd, atik mazal kra imukan kan, donc tzemrem ad tfarṣem i wakken ad teṭṭfem imukan. Alors, Lewnis Ayt Mengellat, ad k-d-fkeɣ kra n yisteqsiyen, ceggɛen-it-id yimdanen, ad k-ten-id-fkeɣ bac akken ad nekkes awal. Lewnis Ayt Mengellat d anaẓur ameqqran, donc ma lɛebd mi ara yettwassen, llan yimdanen bɣan ad issinen kulci yid-s. Taqsiṭ, mi d-nzek belli fkiɣ-ak-d tura, nniɣ-ak-d ayen tecniḍ mačči d ayen teddreḍ. Taqsiṭ n zzwaǧ-ik, taqsiṭ n Ǧaɛfar, bac akken imdanen ad yekfu akk wawal. La wid i yettmeslayen ɣef Ǧaɛfar, la wid i yettmeslayen ɣef tik ɣef zzwaǧ-ik. Ass-agi-nni, akken s-nniɣ winna n zzman, ad teddez, ad tebrez, ad ẓren d acu yellan. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-tefkeḍ imeslayen i wakken wid ɣ-d-ttwalin akka lawan-a ad kksen akk awal ɣef wannect-agi-nni? Llan wid d-iqqaren belli Ayt Mengellat yerra tameṭṭut n gma-s, umbeɛd llan wid d-iqqaren belli Ǧaɛfar d mmi-s n tmezwarut, mkul yiwen acu i ihedder, ass-agi kečč ad ɣ-d-tiniḍ kullec. Ur sɛin ara ccɣel. Aṭas i yestufan. Tikkelt i zewǧeɣ, mazal-iyi akk yid-s, aql-aɣ nelḥa-d akken, nezweǧ en 71. 71, ar ass-agi acḥal aya? Bon. Ṣafi 48 iseggasen. 48 iseggasen. Je lui ai promis, nniɣ-as, nsivilisi. Nniɣ-as, asmi ad nessiweḍ 50 ans, ad kem-awiɣ ɣer Venise. Tenna-d acu d Venise, nniɣ-as ass-nni ad acu d Venise. Mazal ɛamayen. Mazal ɛamayen. Donc, Ǧaɛfar d mmi, d arraw-iw yakk, arraw-iw d arraw-iw, axaṭer lɣaci i iheddren ur ẓrin ara, heddren kan. Axaṭer lukan ad ḥesben. Gma asmi i yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, en 67. Lliɣ 17 n sna di leɛmer-iw. Asmi zewǧeɣ, lliɣ 21 ans di leɛmer-iw. Zewǧeɣ 5 snin mbeɛd. Donc, Ǧaɛfar ur yezmir ad yili d mmi-s n gma. Impossible. Lɣaci, la chronologie truḥ-asen. C'est-à-dire, même leḥsab iruḥ-asen. Ulamek. Ih. Donc, lɣaci, ils croient n'importe quoi. Non, ils disent n'importe quoi. Non, tameṭṭut n gma, tameṭṭut n gma, c'est vrai, yessi-s n gma am yessi, ḥemmleɣ-tent, zewǧent, Allah ibarek, sɛant arraw-nsent tura irkel, kul yiwet deg umkan-is. Tameṭṭut n gma attan deg uxxam-is, deg uxxam n urgaz-is. C'est tout. Ayen iwumi nezmer, nexdem-it, ayen iwumi ur nezmir ara, ur nezmir ara. C'est tout. Di leɛmer ur rriɣ tameṭṭut n gma, ur tt-irri gma, sɛiɣ gma nniḍen, ur tt-irri ara, donc, ça d acu i yellan. Voilà, teddez tebrez. Voilà. Alors, Lewnis Ayt Mengellat yesɛa aṭas les qualités. Mačči d défauts Lewnis Ayt Mengellat. Oh, les qualités ula d kečč. Ini-d acu les qualités ṣafi, nezmer ad tent-id-neḥseb balak. Ma d les défauts. Non, non, non. Ur zmireɣ ad k-iniɣ les qualités, axaṭer ma yella kra les qualités yesɛa. Mais est-ce qu'il y a un défaut? Xaṭer, non. Est-ce qu'il y a un défaut? Anida tḥuss, teẓriḍ belli tesɛiḍ, ma ur tezmireḍ ad t-tekkseḍ. Défaut yesɛa, ur zmireɣ ad t-kkseɣ, wellah ma ẓriɣ. Ur ẓriɣ ara. Les défauts, il y a tellement de défauts, on ne peut pas, ur zmireɣ ad ten-ḥesbeɣ. Donc, les défauts ad kkseɣ, non, tura wwḍeɣ à un âge ideg je pense belli agad-iw ad iyi-qeblen s les défauts-inu. Donc, ttuɣ les défauts-inu, rriɣ-ten de côté, ur ḥwaǧeɣ ara ad ten-kkseɣ. Ɛiceɣ yis-sen, ɛiceɣ-d ayen i d-ɛiceɣ, aql-i qrib 70 sna tura. Allah ibarek. Icebba-yi Rebbi, ma muqleɣ akkagi ɣer deffir, s ayen i d-sɛeddaɣ, ur walaɣ ara deg wacu i ḍurreɣ, neɣ yella kra i xedmeɣ i fa ndemmeɣ. Donc, les défauts-agi, ur ẓriɣ ara. Ahat llan les défauts, c'est sûr. Mais ur cukkeɣ ara d les défauts i yettawin ɣer lḥebs. Lewnis Ayt Mengellat, tḥemmleḍ aṭas ad teɣreḍ, tḥemmleḍ daɣen ad t-ccna. Ih. Anwa adlis i teɣriḍ acḥal n tikkal, u mazal teɣriḍ ad s-tɛawdeḍ taɣuri? Anta tazlit ur yecni ara Lewnis Ayt Mengellat, cnan-tt wiyaḍ, teqqar-as a lukan nekk i d tt-yecnan? Ah. aṭas tizlatin, tellement je suis sensible deg wannect-agi, sɛiɣ ttḥulfuɣ mliḥ. Taɣect, ma selleɣ i taɣect i yi-teɛǧeb, imir qqareɣ-as, awufan lukan d nekk i tt-ixedmen. C'est normal. C'est normal, xaṭer c'est une preuve belli teɛǧeb-iyi, c'est une preuve belli win tt-ixedmen d amedyaz, ixdem-itt akken ilaq. Donc, aṭas n tezlatin. Aṭas n tezlatin. Ur zmireɣ ara ad sleɣ i tezlit ur d-netteɛǧab ara. Donc, u tizlatin n teqbaylit, zemreɣ ad k-iniɣ, cwiṭ n tezlatin i ur sliɣ ara. Wamma taqbaylit ḥemmleɣ-tt. Ḥemmleɣ ccna n teqbaylit. Deg-s i d-kkreɣ, taktabt, tiens. Eh ben, figure-toi, je suis en train de relire un bouquin i d-iɛejben mliḥ. Je le conseille d'ailleurs, mais là, isem-is, c'est un écrivain allemand, isem-is Patrick Süskind. Patrick Süskind. Le Parfum. Le Parfum. Wallah, ma nemcawar. Le Parfum. Eh ben, je suis en train de le relire. Ah oui. Tellement il m'a marqué. Illa d lfilm, hein? Illa, ẓriɣ-t d lfilm. Awa, susem kan. Sel iḍelli xedmeɣ. Susem kan. Susem kan. Susem kan. Sel iḍelli xedmeɣ ayen bɣiɣ. Yettsemma deg uxxam, nniɣ-as i mmi-agi amecṭuḥ i yellan dagi, ṣṣid. Ddmeɣ taktabt-nni, bɣiɣ ad s-ɛawdeɣ, s-ttɛawadeɣ taɣuri. Nniɣ-as i ṣṣid, nniɣ-as, ẓriɣ lfilm, Le Parfum, ẓriɣ aṭas ayagi i d-iffeɣ. Nniɣ-as, muqel-it kan di les films i d-ssaɣen, parce que tura tzemreḍ ad d-taɣeḍ un film à la télévision. Ad k-t-id-reḍleɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ. Alors, nniɣ-as, nadi-t-id, aɣ-it-id, aɣ-it-id pour la soirée. Eh ben, j'ai eu le plaisir, j'ai revu le film, walaɣ lfilm, uma mi ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, wwiɣ yid-i taktabt, la ttkemmileɣ taktabt n Le Parfum. C'est un plaisir rare, ma yili akkagi, mais bon, quand on peut se faire plaisir, pourquoi pas. I Lewnis Ayt Mengellat, yezmer yiwwas ad yaru, xas yettaru isefra? Ur ttaruɣ ara. Non, qqareɣ. Aru-d ad ɣreɣ. Lewnis Ayt Mengellat, mi ara nettmeslay yid-k, tikwal akken d-nniɣ Ban yenna-ak zik, ur yettmeslay ara aṭas, lameɛna Lewnis Ayt Mengellat d win i yettmeslayen, acu kan yettmeslay kan ayen i ilaq ad d-yili. Est-ce que tesseḥsabeḍ i wayen d-teqqareḍ, neɣ akkagi d at-tgiḍ? Ma yella sɛiɣ lḥaǧa, ad k-tt-id-iniɣ, ad k-tt-id-iniɣ. Acuɣer ad d-iniɣ ayen ur ilaq ara ad k-t-id-iniɣ? Annect-agi, c'est des natures, kul yiwen amek iga. Ur cukkeɣ ara, neɣ ala? Cukkeɣ ara lḥaǧa i yettuneḥfaḍen, neɣ? Axaṭer wigad iheddren aṭas, di lketṛa n lewqat, ma ihedder walbeɛḍ aṭas, ur yesɛi ara lweqt ad iḥfeḍ. U ma yella ur yettḥessis ara, ur iḥeffeḍ ara, ur sɛi d acu ara iḥfeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettɣal ur deffir. D awal s wazal. Iḥeffḍen d win yettḥessisen. La preuve, nesɛa sin imeẓẓuɣen, yiwen uqemmuc. Voilà. Tinna mi s-tenniḍ les qualités, yeɛni leɛyub akked wayen ilhan deg, iwɛer bnadem bac ad iwajeb f ayaki. Ɛla xaṭer tasuta-yaki-nneɣ, ayen illan zik ɣur-neɣ d ayen ilhan, ass-a yuɣal d lɛib. Ayen illan zik d lɛib, ass-a yuɣal d iseɣ. Iwɛer bac akken ad trefdeḍ, tbeddel teswiɛt. Tbeddel teswiɛt. Amek, s wacu n tiṭ ad tmuqleḍ lḥaǧa-nni bac ad teẓreḍ d lɛib neɣ d ayen ilhan? Iwɛer. Voilà. Alors, Lewnis Ayt Mengellat, ma ass-agi-nni, ad d-nagem aṭas tiɣessa-agi ɣur-k. D amek i yettwali Lewnis Ayt Mengellat, d'abord, tizlit n teqbaylit n wass-a, timetti-nneɣ, neɣ notre société n wass-a, gar zik lakked tura? La société, les sociétés évoluent. Ur tezmireḍ ara, tu n'as pas, je peux pas faire de comparaison. Xaṭer les données ne sont pas les mêmes. Les sociétés évoluent. Sagi, sur quoi je vais me baser, bac, s wacu ara rekbeɣ, yeɛni, bac ad ak-d-iniɣ, ilaq ad yi-d-tefkeḍ amedya, ilaq ad yi-d-tefkeḍ l'exemple ɣef wacu, d acu xir tura neɣ xir zik. Mulac zemreɣ ad k-id-wajbeɣ. Non, d ayen i d-yenna Balak, yeqqar belli kra n leḥwayeǧ zik ɣur-neɣ d ayen yelhan, tura tbeddel teswiɛt, yezmer lḥal zik tella lḥaǧa diri-tt, tura d tamuɣli, d tagi i d-qqareḍ, ad d-tenniḍ kečči a Balak. Ɣef wacu i k-d-nniɣ, ɛla ḥsab-ik, est-ce que d acu i ibeddlen di tmetti, neɣ ur tufiḍ acu i ibeddlen d imdanen akken llan, d taswiɛt tettbeddil, imdanen ttkemmilen, mulac akken lḥaǧa zik telha, tura tuɣal diri-tt, neɣ est-ce que d aberrani ma tella lḥaǧa zik telha, tura tuɣal diri-tt? Tura deg wannect-nni, izmer ad d-ilal wabɛaḍ ass-agi, ad iɛic, ad yidir, ur iẓer ara d acu i ayen i iɛeddan, ad t-yeḥfiḍ sɣur wiyaḍ, sɣur wiyaḍ. Am les traditions, par exemple. D acu i yettaṭṭafen dans une société? Une société évolue. Seulement, ayen umi qqaren la tradition, d ayen yettɛaraḍ bnadem ad iṭṭef deg-s, i wakken ad tkemmel, ur tettriḥ ara. Ad k-d-fkeɣ yiwen kan l'exemple, akkagi. Yiwwas di les années 70. Les années 70, tɛedda fell-i, ur tt-tettuɣ ara yakk. Tɛedda fell-i lḥaǧa iweɛren mliḥ nekk ɣur-i. Nexdem un gala, wellah ma cfiɣ anida. Lweqt-nni, ama d gala de la mutualité, neɣ ur cfiɣ ara. Nekkini mbeɛd le gala, ttṛaǧuɣ akka i lɣaci ttasen-d i wakken ad, zik mačči d ttṣewwir, tura yella le téléphone portable, ttṣewwirat i kullec. Zik, autographe et tout. Bon. Yusa-d yiwen akkenni, un père de famille, yenna-d, bɣiɣ ad k-ɛerḍeɣ s imensi. Zedɣeɣ dagi, aṭas ay lliɣ da, aql-i s lwacul-iw dagi. Di lweqt-nni, qlil n wagad i d-yewwin lwacul-nsen ar dagi. Mbeɛd, nniɣ-as, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, oui, pourquoi pas. Ruḥeɣ ččiɣ-d ɣur-s imensi. Mbeɛd, si segmi i nebda neqqim, yenna-d, nekkni mazal-aɣ am zik, nekkni mazal-aɣ am zik. Yuɣal isawel-as i mmi-s. Isawel-as i mmi-s. Iruḥ-d mmi-s, mmi-s d amecṭuḥ. Yesɛa waḥed 12 n sna akkenni. Iruḥ-d, muqel-it akka, yefka-yas abeqqa. Yefka-yas abeqqa, nekkini, lukan i tessebleɛ tqatt, tala ay tessebleɛ. Ini-as ruḥ akken. Ini twalaḍ, ini nekkni, nekkini mazal-iyi, nniɣ-as anda tɛiceḍ a winnat, nniɣ-as, ur mazal ara deg wannect-agi, nniɣ-as, aṭas ayagi nɛeddi wannect-a. C'était les années 70, akken, juste balak après l'Olympia neɣ avant. 76, 75, 76. Nniɣ-as, wehmeɣ, wehmeɣ d acu ara xedmeɣ. Mbeɛd mi d-ffɣeɣ, uɣaleɣ, leɛwam-nni irkel, ur qebbleɣ win ay d-yeɛرضen, s-iniɣ alha, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. Tura winna, est-ce que c'est une tradition i yeṭṭef? D acu-tt, ma yella c'est une tradition, d acu-tt la tradition-agi? Ur tt-fhimeɣ ara. Donc, les traditions, il y a à prendre et à laisser aussi. Akken ala. Voilà. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ llant leḥwayeǧ i yelhan, ilaq ad tent-neṭṭef, llant leḥwayeǧ ilaq ad sent-nserreḥ. Yeǧǧa-tent zzman. Yeǧǧa-tent zzman, bnadem ad yidir taswiɛt-is. Fakken wala. D awal s wazal-is. Ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen wid ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, xas ulamma iɣimi akk d iḥeddaden n wawal, ama nettaf ur nettfak ara awal yid-sen. D acu kan, mkul ḥaǧa tesɛa taggara, mazal ad d-nemlal yid-sen, acuɣer ala, mi teɣzi n leɛmer, nettmenni-asen-t. Wid d tid ara yerzun ɣer tzeqqa n l'Olympia, alors ass n ssebt, le 2 novembre, ɣef 8 n tmeddit, issan i d aɣ-d-ileḥqen akken mazal ciṭuḥ kan akka n yimukan i d-yeqqimen, ass n lḥedd mazal ciṭuḥ imukan, donc tzemrem ad tfarsem imukan-nwen uqbel ad ken-ifat lawan. Alors, ahat uqbel ad nfaraq, Dda Kamal, acu ad sen-tiniḍ i lɣaci, kečč i yuɣen tanumi tettwaliḍ aṭas n lɣaci, trezzun-d lɣaci, ma truḥeḍ ɣer tmeɣriwin n Lewnis Ayt Mengellat, kečč i yellan daɣen tikdi Olympia, tikkelt tamezwarut telliḍ i deffir n tmeɣra, di l'orchestre, parce que kečč i yewten ala, tikkelt-agi daɣen ass n ssebt, wass n lḥedd, 2 et 3 novembre. Eh ben, s-nniɣ merḥba yes-sen, ula ccek, yeɛni tḥeqqeɣ belli ad ten-yessefreḥ am akken i yuɣ tanumi yessefreḥ-iten neɣ akter. Ihi ad sen-nini merḥba yes-sen. Ben. Timlilit n wass n ssebt, wass n lḥedd. Ad tiliḍ dinna, u ssarameɣ daɣ lɣaci aṭas ad d-yerzun, daɣ ad ilin yid-k, ad ilin d Lewnis. Ẓriɣ alamma d iyi-d-iṣaḥ umkan. Ala. Lewnis, awal i wid k-iḥemmlen, wid ɣ-d-yettwalin akka lawan-a, akked wid ad d-yerzun ɣer ɣur-k i wakken ad k-walin di tzeqqa n l'Olympia. Ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, timlilit yid-sen am temliliyin nniḍen, timliliyin n lferḥ. Yal ma, wannect-agi tidet, mačči ur la sen-d-qqareɣ ara annect-agi i wakken ad d-asen, ad sen-d-qqareɣ annect-agi axaṭer yella gar-aneɣ. Annect-agi yella gar-aneɣ. Yal timlilit-nneɣ d tameɣra. Yal timlilit-nneɣ, ḥaca ayen yelhan, yal timlilit-nneɣ, ma ur d-tewwi ara ayen yelhan, ayen n diri ur t-id-tettawi ara. Donc, ad asen-iniɣ lɛeslama-nwen. Ssarameɣ ad ferḥen yis-i akken ad ferḥeɣ yis-sen. D aya. Tanemmirt tameqqrant i Lewnis Ayt Mengellat. Nettmenni-ak tazmert n tzemmurt, nettmenni-ak teɣzi n leɛmer, teḥwaǧ-ik tezlit n teqbaylit, teḥwaǧ-ik tmedyazt, imi sɣur-k i d-nleggem, sɣur-k daɣen i d-nettagem. Tanemmirt i Ben Muḥemmed, imi telliḍ gar-aneɣ, ḥedd uḥennu fell-ak, ula d kečč daɣen Ḥmed, nettmenni-ak tazmert n tzemmurt, Dda Kamal, teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt, ula d keččini, aḥuddu aḥennu fell-awen. Ad d-smektiɣ wid yettwalin akka lawan-a, ass n ssebt, 2 novembre ɣef 8 n tmeddit, ass n lḥedd, 3 novembre ɣef 4, di tzeqqa n l'Olympia. Si tura, tzemrem ad teṭṭfem imukan i wakken ahat ad tḥeḍrem i snat n tmeɣriwin ara yexdem uḥeddad n wawal Lewnis Ayt Mengellat. Ger timlilit tettili talwit, abeɛda mi ara temlaleḍ d win yesseqdacen awal, ad yezhu lxaṭer, u ad yezhu wallaɣ. Ass n wass-a, ma d agella ad nzux s wayen i d nesɛa, ad nzux s wid ɣ-d-yesmektayen ansi d-nekka, s anida netteddu. Anaẓur d netta i d ul n wegdud, anaẓur d netta i d tafat ireqqen i wakken ad walin wiyaḍ. Lewnis Ayt Mengellat d yiwen gar-asen, aḥuddu aḥunnu fell-as, teɣzi n leɛmer. Tanemmirt i Ben, tanemmirt i Kamal Ḥmadi. Timlilit yid-wen ssebt akked lḥedd di tzeqqa n l'Olympia, le 2 et le 3 novembre. Ǧǧiɣ-ken di lxir, ar tikkelt nniḍen.